Aqyuif aqnyir deuq-anr dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma. Yaeqghanr yamq urle-euq mirnae, yawqha mawrdo-anr yawqha hawsav lawq, aqyuif aqnyir deuq-anr de arlawq. ไข้เลือดออก lor, cargawq nargawr teu lawr arlawq, aqduimaf yayanr nga, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Iqnan aqduimaf naeq-aer dzoerlar-eu nar, BA.3.6-eu garkawv bisiq bigaq lar ma, aqyuif aqnyir deuq. Bala heusiq siqsiq bala, ghawrtiq 25-anr nae 27-anr aqduimaf dzoer ma de arlawq. 25-anr nae 27 siqsiq bala-anr dzoer ma arlawq. Nar, aqjox jov nga laer-awq ni aqmyan myan dzeurlaf ngae siq-anr lawr, ngaq siq bala kof siq bala-anr aqduimaf dzaw lof-aer khoerlof-aer dzaw ma siq. BA.6 deuq nar naqliq 10 laf-anr dzaw danqbae mirnae, 10 laf-eu maeqhu yalar keuv nga de arlawq. BA.3 khawf ni-a naqliq 10 laf-anr aqkaq sanqbof dzaw-awr jav ma arlawq. Aqkaq sanqbof dzaw mawf mir-a, hangqm sanqbof gui nya lar mawf mir-a laer ngeur nar, 10 laf-anr nawr oekeuv-awq arlawq. Aerkhawf ni-a, naqliq tiq laf-anr danqbae-awr nae, khoer tser cuiv lof-eu jeq lof heulof-aer dzaw davlef ma de, BA.3 deuq-or arlawq. Teumirnae tiq ghaq tirghaq aergaq aergaq-aer, 25-anr nae 27-anr aqduimaf dzoer ma laer bisiq bigaq jeq pyeuf ma arlawq. Hawr-eu heupov-aq, aqyuif aqnyir deuq-or, dzeurlaf ngae nyiq siq-anr aqduimaf tiqkawv lof-aer daef taf jawr taf-awr nae, tser mr-eu jeq arlawq, tser mr-eu jeq jav-eu mirnae, aqduimaf-anr yashar-eu jeq heulof jav nga, aqyuif aqnyir deuq heumyav kawv. Aermawf-eu nar, aqjeq jeq garkawv nga laer arlawq, aqyuif aqnyir deuq heumyav kawv de. Tiq, lo naqduq arlawq, lo naqduq. Aqduimaf lo tae-aer nae oe mir-a lawr arlawq. Teumirnae lo tae-aer nae oe deuq yawqghaq navluf saqnaq bar gar baeq ter naq byan naeqlaf-awr arlawq. Nar heugar, heugar naq-ir-awq de laer aer khoerdeuq-anr aerdawq-anr narhaq-awr nae naq-ir naeqlaf arlawq. Gar par-aer jav-eu lor, saqlaq deuq-eu lor, maqngeur nar murlav nir tir-euq lor laer lor par-aer jav gar lavcawv lor heugar bae taq naq-ir naeqlaf arlawq. Aqjeq mirnae aernar, maeqle-eu saqlaq deuq-eu naqduq laer heulof-aer janr taq-euq lawr ma, aqyuif aqnyir deuq-aq arlawq. Teumirnae heu shar ma. Nar nyiq kawv tiqkawv nar aqduimaf nae yurlef-eu mrmyawq teu yur-awr nae ghofler jir naeqlaf de arlawq. Heu shar ma arlawq. Aqjeq mirnae aernar, bala yawqsiq navluf tiqjeq maqngeur nar tiqjeq ngamaf ya ov uiqtaq nya arlawq. Nar, heu aqsurghaq-eu le, heu aqsurghaq-eu le laer aer ngae, yawsanr maqjawr mirnae lawr nar, ngaq ha jir ya bidzaeq lar nya arlawq. Teumirnae nawq-euq mrmyawq nawr yur nae oe lof-aer jeqhmq-awr nae lawr arlawq, yur nae ghofler-awq laer heulof-aer bisiq bigaq jeq pyeuf ma arlawq. Nar smq kawv tiqkawv nar, aqyuif aqnyir deuq, aqduimaf gar oe ngae hawdzaq ngae, saqpir maqkuir khoerjeq maqlof nya jeq maqlof nya aernar, irkanr nae lawr, aqyuif aqnyir deuq, loer nae oe-awq. Irkanr nae yur nae oe-awq ghaq, saqpir loer, nuipanq loer, aqjeq loer nawr yur nae oe-awq ghaq arlawq. Heumyav nan dzaq-eu gharduq, aqjeq mirnae aernar, aqyuif aqnyir deuq, aqduimaf hawr kur-eu gar le anr-eu ngeur nar, hawq nyoer janr deuq teu ghawqmya dzerdzaq-anr yawfmaf dzoeqdzaq yamr-eu mirnae, zaqdeuq dzaq-eu, aqduimaf yaerbof tsawrhaq deuq dzaq-eu laer ghawqmya jeq dzoeqdzaq yamr mirnae aqyawfmaf jir ni teunav nav-aer hawsav le-eu aryamq maqjav nga arlawq. Teumirnae heugawr maqbi gaq tawr ler ni gharduq, aqduimaf irkanr nae zanq-anr nae oe-awq laer heulof-aer aernaeq-eu jeq pyeuf ma arlawq. Saqdaef saqpir garkawv nar, nar, oeqkawv tiqkawv nar, aqyuif aqnyir deuq-or, hmqmaq-eu garkawv aqduimaf hawqdzaq dzaq-eu laer kar taeq-awr ir ma lawr. Hawqkuq anr laf nar beu, heu hmq nar beu laer tor-aer yur nae hawq nyoer laer heulof-aer shar-ir mir-a lawr arlawq. Heulof-aer maqpar geuf ma arlawq. Nyiq pov-aq, tiq maq taef-aer geuf ma, aqyuif aqnyir deuq. Aqjeq mirnae aernar, hmqmaq maqlof ler, kuqtsaf maqlof ler laer heujeq-aer bawlar nga arlawq. Teumirnae tiq maq-anr taef-aer hawq gar kuq anr, hawq nyoer tiqgar laer bi kuq anr nae tiqkawv lof-aer heulof-aer dzaq-ir taef-a arlawq. Nar, arsaq saq-eu kawv, aqyuif aqnyir deuq-or, kaqyaf-eu garkawv, kaqyaf-eu garkawv nar guiqlanq huiqdui dui mir-a. Aqduimaf artiv zawr gorlar nga arlawq laer yaer-eu khoer muiqdav lar-euq laer, siqlar siqlar muiqdav larluf nga arlawq. Aerkhawf ni-aq, mrtsaf davlef ma laer, paryaer dav naeqlaf siq laer aermawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Keuq nya-eu deuq-aq keuq-eu, heu taq-anr bae dawv-anr, bof-ir nya-eu deuq-aq bof-ir nya-eu lawr, yawaq deuq-anr lawr, heulof-aer dawv-anr naeqlaf laer heulof-aer parshar-eu jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or hae, heumyav kawv aqduimaf-anr bisiq bigaq-eu jeq pyeuf ma. Tiqpov paraer maqsiq, bala heusiq aqduimaf dzoer-eu aryamq nar, siqsiq bala ghawrtiq 25-anr nae 27-anr tsaq nga arlawq. Teumirnae tiq ghaq tirghaq aergaq aergaq-aer lawr, aqyuif aqnyir deuq, tiqkawv lof-aer dzoer ma de arlawq. Siqsiq bala-anr 25-anr nae 27-anr dzoer ma arlawq. Miqyaer bosav luf-aer aqyuif aqnyir deuq-or. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf bae yawzeu baw lafkhoer dawqshawq puq ma de arlawq. Nymrcif aryamq lafkhoer khawf yawpov navluf lof-aer jawrnan dzeur-eu tiqnan ngae mir, jawrnan dzeur-eu tiqnan ngae mir lafkhoer bae navlef siq lar nae yaef lar keuvni nar ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer mawrdzeur-eu aryamq pyeuf mae de arlawq. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf bae aqshoe คลิปวิดีโอ khoer nar khawf bisiq bigaq-eu jeq pyeuf nga nae arlawq. BA.3 khof dzaw-eu deuq-eu gharduq arlawq. Nar aqdui ha maqjawr khawf tiqjeq maqya arlawq. Aerkhawf dzaw-eu deuq gharduq teugar jawr law nar khawf teugar aqshoe aer lof-aer arlawq. Ghawqmya jeq arlawq, tiqjeq saer tiqjeq aqdui ha aqyawf arduq artiv aqyawf tsaqler ni arlawq, sawqseuv ni ghae ni gharduq tiqjeq saer tiqjeq lawrlawr-aer arlawq, ya lavsav dav-eu jeq pyeuf mae arlawq. Nyir deuq arlawq nar teumirnae Tiqjeq maqghae-a arlawq, aqlawq lof-aer aqgeu jeq maqmuiq nar khawf tiqjeq sar tiqjeq tov-aer ya lavsav dav-eu jeq pyeuf mae arlawq nyir deuq. Teumirnae aqsur teumirnae jeq aernaeq lafkhoer nar aqdui haiq bi smr khof arlawq, oe ngae tiqjawr ya laeqhmq lef-eu jeq nga nae arlawq nar mirnan dzeurlaf-euq siq nar, lo naq-euq khoer arlawq, lo naq-euq khoer aqcawq-eu lo bae lavcoeq taq mirnae, maqngeur nar khawf lo naq-euq khoer saqlaq deuq maeqlar-eu gar lo naq duq maqjav mirnae lawr nar teumirnae ghawqmya jeq garkawv pyeuflar nar teumirnae, khoer hawmawr-euq khoer-aq yawmuiq mae arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, yawqpov yawq yawqsiq yawq aqdui ha lavsav dav nyani gharduq jeq pyeuf mae nar teumirnae tov-aer arlawq gardzaq garkawv tanqpuq khoer nar, maqmuiq jeq taef maqngeur-a de arlawq, yawmuiq jeq mae arlawq. Aqdui ha ya lavsav davni arlawq. Teumirnae maqmuiq nga laer taef-aer maqhaw arlawq, yawmuiq tiqjeq nga laer hawmawr mir-a. Oke, aqyuif nyir yawqghaq navluf bae khawf dawqcawq puq ma, oekeuv dzeur nar khawf dawqcawq puq le nya mae de arlawq. Aqdui ha tiv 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 laer khawf toeqdaq le nya mae nar video maqngeur aqbar arlawq, aqbar khawf toeqdaq le nya mae de nar, aqyaer huiqdzaeq dzaeq-eu jeq nar khawf guiqlanq sharcaw-eu jeq arlawq, guiqlanq sharcaw-eu jeq khoer jav nar khawf bofdav le nya mae. Aqnymr saqlaer ngae aqdui ha tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw naeq ma de aqyuif nyir deuq arlawq, dawqcawq puq ma de aqyuif-eu arlawq, dawqcawq puq ma. สวัสดีนะครับ dawqcawq puq ma de aqmuiq-eu de. ABA smr khof deuq arlawq, ABA smr khof deuq khar nar dzaw dzaw aryamq saqlar nar, ABA smr khof deuq taef-aer maqngeur. Dzeurlaf khar nar siq lawr, khar nar siq nar aqda yawbui jav nga aqyuif nyir deuq. Aqda yawbui jav-eu mirnae, aqyawf paq nga, aqli deuq-anr bae arlawq, aqli deuq-anr bae khawf kur cawq mawf mir-a. Aqda yawbui-anr bae khawf bi oe mawf nya laer lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, aqda yawbui teu nar noeqlar-awq laer garkawv jan taq taq. Nar aqda siqnya-eu lof-aer arlawq, aqda siqnya-eu lof-aer, uqduq tanqnymr maeqmyaq ghawqmya gar, yaqmiq aqbur deuq taef-aer arlawq, yaqmiq aqbur deuq taef, iqbax sarbae ma, yaqmiq aqbur deuq taef-aer urle nga nar teumirnae, tsawrkhav aqda deuq maqngeur nar yaqyo aqli deuq nar uqduq tanqnymr davler-eu teu nar maqmawr-a aqyuif nyir deuq nar, teugar hawluf-eu tiq ghaq paq nar khaqdzer yaq jawr nar khawf khaqdzer yaq-anr bae ghaq bif-awr nae bi oe-awq maqngeur nar khawf tiq ghaq paq aqda jawr nar khawf aqda ghaq bif-awr nae bi oe-awq-a arlawq, aqnyir jawr nar khawf aqnyir bae ghaq bif nae bi oe-awq guiqlanq pyeuf mae laer toer jan ma. Aqjeq mirnae nga aernar aqsur ba aer-eu lof-aer kurnoeq-eu arlawq noeqlar-awq laer garkawv uqdzan taqtaq. Nar teugar lafkhoer bae ghawqmya jeq yaqyo aqli deuq siqnya paq-aer ghae jeq, dzawgeuf paq-aer ghae jeq, gardanr coeq mae laer jan ma arlawq. Nar teumirnae ghaq bibif mawf mir-a arlawq. Aqdui ha dawqpae jawr tsawrhaq deuq jawr lawr nar khawf, khar nar siq lawr, marti smr nae ngaq keuvni arlawq, khar nar siq yaerdawq khawqnymr bae janr de arlawq. Aqda-eu yawbui nar, teugar jawr-eu arlawq yawqghaq navluf teugar hawluf yawqghaq navluf bae ghaq bibif naeq mawf mir-a arlawq. Tiq ghaq paq tiq ghaq paq aqdui ha siqnya tsawrhaq jawr nar nar khawf ir-awq laer khawf ghaq bibif mawf mir-a de arlawq. Hawluf ma de jeq arlawq, hawluf ma de, guiqlanq huiqma arlawq, hawluf mirnae guiqlanq huiqma. Teu nar maqmawr lar nya arlawq, ardov maqsiq arlawq, ardov jeq paq arlawq. Ok arlawq nyir deuq, nar teumirnae aqdui ha dzawgeuf-eu arlawq nymrcif aryamq lafkhoer dzawgeuf-eu garkawv nar lafsawq garkawv nyir deuq, lafsawq garkawv. Aqdui ha nymrcif aryamq zmq-anr nae arlawq tiqkawv lof-aer zmq-anr nae aqdui ha lafsawq garkawv aqjox-aer sharnoeq tsaqlar, lafsawq teu aqjeq aqjox-aer la laer tiqkawv lof-aer haw-ir ma arlawq nyir deuq arlawq. Aerkhawf nymr maqngeur siq de arlawq. Nar teumirnae aqdui ha tiqjeq dzaq maqngeur nar tiqjeq dzaq bae guiqlanq pyeuf taef-a laer toer-aer, toer jan ma de arlawq nyir deuq arlawq. Ok arlawq, yawjeq dzuq nya arlawq. Ok, aryamq maqbi smq mir gharduq dawrma aqdui ha dawqshar tiqbymr narhaq ler-awr nae nyir deuq arlawq nymrcif nar, pardmq lafkhoer bae arlawq yawpov navluf mae lawr yawdzawr navluf nar ngaq naeq nar, sheuqghae pardmq arlawq sheuqghae pardmq lafkhoer bae dzawgeuf-eu ghaq yurgeuf-eu aryamq pyeuf mae lawr. Nar teumirnae kharnov teugar maqur-ir mirnae aqdui ha dawqshar tiqbymr ma lawq narhaq ler-awr nae aqdui ha kharnov teugar pardmq lafkhoer bae anr-ir ma arlawq. Nar nymr aryamq lafkhoer bae sarcaf arlawq bi sarcaf mawf mir-a arlawq. Aqjeq mirnae bi sarcaf mawf nga aernar, aqdui ha aqkaqzaq deuq arlawq tiqkawv lof-aer Miqyaer-eu dawqkawq dzaw-awr nae arlawq tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf nyani gharduq arlawq teumirnae bi sarcaf mawf mir-a. Nar ghawqmya pov aer mae arlawq, ghawqmya pov ghawqmya ghaq aer mae arlawq. Aqdui ha sarcaf ngae tiqjawr, tiq ghaq paq nar gharduq ghaq baq baq ngae tiqjawr, aqdui ha nae sarcaf khoer aqyawf ha bae guiqlanq pyeuf nar, aqdui ha khawf mrpoeq lafsawq arlawq jav mae de arlawq. Nar teumirnae aqdui ha sarcaf teu yawf ngaef maqngeur-a arlawq. Ghawqmya pov ghaq baq baq ngae ngar khawf video teu haw hawjawr ngae ghawqmya ghaq nae sarcaf lef-euq khoer ghawqmya hawmawr nae ghaq za-eu arlawq, ghaq za lar-euq khawf jav ma. Nar teumirnae sarcaf-eu teu gardanr coeq mae laer ghaq bif ghawqmya de arlawq. dawqcawq puq ma de jeq arlawq, dawqcawq puq ma guiqlanq sharshawr jeq jav nar khawf bof navlef nya mae de arlawq, guiqlanq sharshawr jeq khoer. Ok, dawqcawq puq ma de saqlaq-awr de jeq arlawq, dawqcawq puq ma de arlawq, maqmawr myanlar mya arlawq, maqngaeq cawq khof myanlar mya. Ngar caer smq tov-aer bae dawq ngaeq cawq teu nar maqnya nya arlawq. Ok, iqbax sar pyaeq ma de arlawq, ghawqmya pov bof lef mae arlawq, good morning laer khawf bof lef, good night laer khawf bof lef gar nae teu nar maqya bof khav arlawq, iqbax sar pyaeq ma de arlawq. Ok, tawr mae nymr yamq lafkhoer da dawqshar narhaq laer nae kharnawv mawrjoe lar ma de arlawq, aryamq maqbi smq ir gharduq. Nawr khar ir-eu gar, ngar jir ir mawrnya. tiqzir, nawq nae jawr nae, mqmaq maqbyav ya zir, nawq nae jawr mawr nya. Mqmaq maqbyav ya zir, nawq nae jawr mawr nya. Aqmeq. Arlawq, iqnyir deuq arlawq, dawqcar teubyur ya narhaq nar khawf nuima bae khawf deuqlar mir-a. Arlawq, nuima bae tiqjeq paq tsawvlar gharduq nya. Arlawq, aqjeq mirnae tov-aer nga aernar, dawqcar teubyur yagaq ngae tiqjawr ngaq gharduq nar ghaq, arlawq, nymrcif gharduq nar khawf ghaq tiqtiv yalar mir-a. Arlawq, aqjeq mirnae nga aernar, hawmya pov, arlawq, hawmya pov ardeuv ha Miqyaer bae byaerdzae nya nya iqnyir deuq, arlawq, nar yawawq-aer, arlawq, yawdui awqlar-aer byaerdzae nya nya Miqyaer bae tiqjeqpaq keuvle nar khawf, haeqlawr Miqyaer ngaer, arlawq, yawmuiq jeq keuvle nar jae, tiqghaq laqkhaq caer nae Miqyaer khawf ngaer nya, arlawq, nar yawshaq ngae Miqyaer noeqmawr nae, arlawq, nar yawmuiq aryamq keuvlar ngae tiqjawr Miqyaer bae par ngaer nya, arlawq, nar dawqcar teubyur nar, hawmya dzerdzaq bae zmq nya, arlawq, iqnyir deuq, arlawq, aqda hawrzaq maqkaq nar, Miqyaer hawr aqdui maqkaq, arlawq, Miqyaer nar aqdui naeq-aer yawpov navluf yawgar navluf, nawr ir ghaer ir mawf nyaer-a laer Miqyaer aernaeq laf gar khawf zmq nya, arlawq, aqdui ha tsawrhaqzaq nar Miqyaer bae byaerdzae-euq, arlawq, Miqyaer byaerdzae-euq yawdui khawr mae lawq. Nar teumirnae teu dawqcar teubyur nar Miqyaer aqdui ha nae khawf zmq nya, tiqghaq tirghaq ghaq yurgeuf-eu maqdur ler nga. Aerkhawf ngar nar myaqmyaq nar ngar nar Miqyaer bae tanqsar-eu dzerdzaq khawf zmq-eu, arlawq, ngaq gharduq lawr, Miqyaer-or laer ngaq bae taq byaerdzae naeqlaf laer lawr. Aerkhawf aqduimaf nar Miqyaer aqdui ha maqbyaerdzae-a de, aqdui ha mae Miqyaer byaerdzae-eu. Aerkhawf ngaq gharduq nar Miqyaer-or ngaq taq byaerdzae naeqlaf laer lawr, ngar maqmuiq ngae ngar maqkar ngeur jeq keuvle ngae tiqjawr ngaq bae taq byaerdzae naeqlaf laer khawf, laer khawf zmq-eu de ngar nar lawr, iqnyir deuq, arlawq, tiqghaq tirghaq ghaq yurgeuf-eu khoer maqdur ler nga lawr nar, hawmya pov, arlawq, hawmya pov aqdui ha ngar Miqyaer bae byaerdzae yawkhawr mirnae Miqyaer-or laer lawr tanqsar jeq pyeuf nga lawr. Miqyaer-or ngar nawq nae bijawr naeqlaf laer lawr, aqgar irkhawf nga ngar khawf sheuq bi ir naeqlaf laer lawr. Ngar byaerdzae ngae tiqjawr maqbi, aqjox paq nga maqbi canrdov ni lawr, yawqgarma bae lawr maqbi canrdov ni sheuqkhof naeqlaf laer lawr. Dui-aer dzaq bae khawf zmq-eu, arlawq, iqnyir deuq, arlawq, ghaq yurgeuf-eu khoer tiqghaq saer tiqghaq ghaq yurgeuf-eu ghaq yaler-eu khoer maqdur ler nga lawr nar, teumirnae tiqpov saer tiqpov narhaq ngae khawf tiqjeq saer tiqjeq Miqyaer aernaeq laf-euq maqdur ler-a, arlawq, Miqyaer dawqcar teu mirtsaq-euq dawqcar taf beugar tiqjeq pyeuf mae iqnyir deuq, arlawq, mirtsaq-euq dawqcar teu nar, tiqkhaeq larkhaeq lafkhoer, arlawq, aqmyanluf dov-awr nae khoer byov-ir nya nga. Aerkhawf Miqyaer dawqcar teu nar, armyav pov khawf narhaq pov ngae tiqjawr tiqyawf tiqjeq saer tiqjeq Miqyaer aer-eu dawq khoerjav luf nga. Nar teumirnae Miqyaer dawqcar teu baoq jav nga laer yawdoer siqlar iqnyir deuq. Armyav pov narhaq par khawf tiqjeq saer tiqjeq Miqyaer nae ghaq bif-eu hawr Miqyaer nae aernaeq laf-eu jeq khoer maqdur ler mirnae, aqdui ha Miqyaer-euq dawqcar teu myaqmyaq narhaq-eu teu, arlawq, yawmuiq mae. Aqdui ha daefzir lafkhoer bae, aqdui ha geuf saflar lafkhoer bae ghaq, arlawq, ghaq anrlar-eu, arlawq, ghaq anrlar-eu jeq khawf pyeuf mae iqnyir deuq. Nar teumirnae Miqyaer-euq dawqcar teu aqdui ha narhaq-eu teu khawf kharngeur-eu, arlawq, kharngeur-eu dawqcar nae maqciqcaev lar nya de, arlawq, kharngeur-eu jeq dawqcar, mirtsaq-euq dawqcar khawf jav nga nae ghaq bif-eu, arlawq. Aerkhawf khoer ghaq bif-eu aerkhawf ghawqshaq shaq-aer ghae jeq anr nya. Ghawqshaq shaq-aer ghaq maqanr lar lawr, saflar paw lawr iqnyir deuq, arlawq, beugar nya de, arlawq. Saflar paw keuvni maqur ir-eu, saflar keuvni ghaq maqanr lar-eu khoer, arlawq, beugar nya de ngaq gharduq nar lawr. Miqyaer-euq dawqcar hawr-eu mirtsaq-eu dawqcar lawr ghaq bif-eu khoer beugar mir-a, arlawq. Aqnyir nyir yawqghaq navluf bae, arlawq, dawqshawq tiqpov par puq maqsiq oekeuv dzeur-eu yawqghaq navluf bae, arlawq, yawzeu baw lafkhoer guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf guiqlanq sharcaw jeq khoer bofdav le nya mae de. Aqnyir deuq nymr shaqshaq ler ngae guiqlanq sharcaw naeq ma, arlawq. Miqyaer bosav luf-eu jeq, arlawq, guiqlanq huiqma Miqyaer bosav luf-eu de, arlawq, bofnaeq laf-eu ghaq khawf Miqyaer-euq guiqlanq keuvluf-ur. วันนี้ดูอาจารย์ตื่นเต้นนะคะ jeq, ดูอาจารย์ตื่นเต้นนะคะ jeq. Teu nar siqlar laf arlawq. Ok arlawq, ตื่นเต้นก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะ arlawq, guiqlanq huiqma arlawq. Ngar beu teu nar maqhaw mawr arlawq, ตื่นเต้น nga jer arlawq. Dirma-aer nar, jawrsar cuiv maqdov mawfnya de arlawq. Ok. Arlawq, guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf aqsur aer lof-aer bofdav le nya mae nyir deuq de arlawq. Ok. Nymr yamq lafkhoer nar aqdui ha maqpar dawq ma de arlawq. Nymrcif-aer yamq lafkhoer nar aqdui ha aqsur danqbae ngae aer-eu lof-aer, aqdui ha lafsawq-euq garkawv arlawq, lafsawq-euq garkawv bae jawrluf-aq de arlawq, nyir deuq arlawq. Nymrcif nar jawr deuq 21, tiqnan khof gharduq teugar bae teudmq bae arlawq, dzawgeuf jir-eu laer aqpyaer daq arlawq, nyir deuq arlawq, pyeufler nya paq arlawq. Tiqpav arcuiv maqkeuv nga arlawq. Ok, pyeufler taef-a. Nymrcif lafkhoer nar jawr deuq 21 lafkhoer bae jawrluf-eu de arlawq, nyir deuq arlawq. Jawr deuq 21 lafkhoer nar, aqgeujeq garkawv nga aernar, yawqha-euq lafsawq siqnya-awr sheuqghae-eu arlawq, yawqha-euq lafsawq siqnya-awr sheuqghae-eu garkawv mae arlawq. Jeq laer bofle nga, เด็กๆ ที่เป็นไข้เลือดออกหายดีแล้วค่ะ อาจารย์ ขอบคุณอาจารย์นะคะ ขอพระเจ้าอวยพร อวยพระพรอาจารย์และครอบครัวอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณพระเจ้า arlawq, guiqlanq huiqma. Aqmeq arlawq. Laqkhaq caer nya de arlawq. Yawr nga, guiqlanq huiqma laer khawf naeqlaf teudawq arlawq. Laqkhaq caer nya arlawq, guiqlanq huiqma de arlawq. Miqyaer guiqlanq keuvluf de arlawq, ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรเช่นกันนะครับ Ok. Nymrcif nar aqsur arlawq tiqpov gui jir ma. Yawqha-euq lafsawq siqnya-awr sheuqghae-eu, aqdui ha noeqhaw maqlaq, nawr noeqhaw maqlaq, ngar noeqhaw-iq de arlawq. Tiqghaq paq nar gharduq nar khawf noeqhaw paq arlawq. Ngar lafsawq tiqjeq maqjav nya ler laer noeqhaw-iq. Nar, ngar jeq lafsawq jav ler laer lawr khawf hmya pov noeqhaw-iq arlawq. Nymr keuvni maqduq nya siq teu nar nae arlawq. Aerkhawf tiqtiv nar duq lar mya. Khoerngae taf-aer-aq, tiqtiv davlar mya arlawq, 20% davlar mya arlawq. Khoerngae, ardanqbae ngae Miqyaer bae, danqbae nae arlawq, aqyawf-euq garkawv jawr paq nga, dzawgeuf lar ngae ngae lawr, Miqyaer-euq dawqkawq dzawlar ngae, dzawlar ngae nae, dzawlar ngae nae arlawq, yawqha yawqha cawtser hawkhof ngae tiqjawr, khoerngae taf-aer arlawq, tiqtiv siqduq lar mya. Aerkhawf teunav maqshir ya lavduq nya siq arlawq. Ngar khawf tiqghaq ma arlawq. Miqyaer ngaq bae aqjeq mirnae baenaeq laf ler laer noeq-eu lawr. Tiqghaq paq nar gharduq noeqhaw maqsiq arlawq, noeqhaw nar laf baqdir nya mae de arlawq. Aqjeq mirnae Miqyaer ngaq bae baenaeq laf ler laer lawr, ngar ghawqmawf ghovshaw nya ler arlawq, ardanqbae ngae lawr. Nar, Jarlif ya dzaw lar ngae tiqjawr hawr-eu arlawq lof-aer siqnya lar nya arlawq, aqyawf-euq gar bimr-eu laer lawr. Nar aqyawf-euq gar bimr-eu aer ngae tiqjawr par noeqshaq lar nya siq, aqjeq bimr-a ler laer lawr. Aqyawf-euq gar bimr-eu heu ngar aqgeu jeq ya mr-eu la laer teu par, aqjox paq nga, par ya noeq-eu lawr, noeq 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 noeq-aer lawr, uqduq noeq nar noeq nar-aer noeqhaw-iq le arlawq, nyir dawq lawr. Nar, ghawqmya ghaq khawf tov ghae luf maqsiq arlawq. Aerkhawf aqdui ha hawlar ma, aqjeq aqjox-aer, Miqyaer aqjeq aqjox-aer maeqnaeq laf nga laer lawr. Nymrcif narhaq-eu dawq jav-eu tsawrhaq deuq nar, Miqyaer tiqjeqpaq aerkhof naeq mae laer toer janr ma de arlawq. Nar teumirnae, aqdui ha tiqjeq sar tiqjeq haw-ir ma nyir dawq. Iqbax sarpaeq ma de arlawq, dawq ngaeq ngaeq ngae ngaeqkawr nya nar khawf ngaeqkawr nga laer aernaeq laf nya mae de arlawq. Ngar dawq ngaeq ngaeq-awr ciq yawkawr nya nar, dawq ngaeq-awr khawf teu nar maqlawq nya arlawq, teu nar ngar siqnya ma arlawq, nyir dawq arlawq. Ghawqmya ghaq aernaeq laf mir lawr, teu nar siqnya ma arlawq, laejae luf ma arlawq, ngaeqlawr larni laejae luf ma. Nar, teu nar ngaeqlawr nya taef mir-a. Aerkhawf teu nar maqtser, nymrshawr paeq ba ngaeqlawr lar taef-a laer taer janr ma. Ok, ngar jir maqsiq nya nya jeq arlawq. Aqdui ha tiqkawv lawr haw-ir ma tov mae, nawr jir maqsiq nya nya nga arlawq. Ok, aqdui ha tiqjeq sar tiqjeq haw-ir ma, aqjox sharnoeq shaq nga laer lafsawq teu aqjeq aqjox-aer lar laer aqdui ha arlawq lawr-aer arlawq dzawgeuf-ir ma. Dawqshawq puq ma de arlawq, aqyuif nyir yawqha navluf bae dawqshawq puq ma oekeuv dzeur deuq nar guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf bofdav le nya mae de arlawq. Ok, irtsaf ma. Sheuqghae-eu tsawrhaq yawqha-euq lafsawq povmawr zmq-eu arlawq. Nymr nar, sheuqghae-eu tsawrhaq aernar aqdui ha yawqghaq navluf aerkeuv mae de arlawq, nyir deuq arlawq, Kalizaq deuq arlawq. Aqdui ha yawqghaq navluf sheuqghae-eu tsawrhaq pyeufni Miqyaer baenaeq laf de arlawq. Sheuqghae-eu tsawrhaq laer aer ngae tiqjawr, or khoer-eu saqlaq jeq nga-iq laer khoergar bae maqbi noeqkeuv mawf nya arlawq. Aqdui ha Kalizaq arlawq, Sanqpaq Yeqsur hageuf lar taf nar aqdui ha sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuf dzeur mae de arlawq. Aqyawf aqdui ha bae ngae tiqjawr aqyawf saevdzeuf bae-anr naeqlaf mirnae yawqghaq navluf sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuf mae arlawq. ก็รู้ตัวอยู่นี่คะอาจารย์ jeq arlawq. Arlawq, ก็รู้ตัวอยู่นี่คะอาจารย์ arlawq, siqnya gar nae arlawq, siqnya aerkhawf-ir nar dawq ngaeq-eu paq arlawq, dawq ngaeq-eu gar aerkeuv paq arlawq, siqnya gar nae laejae luf ma. Khoerngae nar teunav maqtser ghae siq arlawq, ngar nar aqkhaq nae maqhuiq lar arlawq. Ngar nar 14 hawr 16 deuq nae huiqlar-euq mirnae aqkaq dawq. Khoerngae baqdanae maqngaeq taq-euq mirnae, daeqlaef gar dur nya arlawq, daeqlaef gar khawf dur nya aerkhawf taf mir-a arlawq, taf mir-a. Khoerngae baqdanae aqkaq dawq tov-aer ngaeq ngaeq-aer maqhuiqlar-euq mirnae lawr, nyir deuq nar teumirnae teunav ngaeq law nya taef mir-a arlawq. Ok arlawq, tiqjeq maqghae-a. Arnavni teunavni ngaeq law nya khawf teunavni zmq ma arlawq. Miqyaer-euq garkawv ngaeq-eu, Miqyaer dawqkawq ngaeq-eu teunavni ngaeq nya taef khawf teunav khar ngaeq nya khoer zmq ma de arlawq. Ok, aqdui ha maeqhu baw ircaf ma. Jarlif ardeuv arlawq, 1 Beqtuvluv deuvma 4 deuvyaq 10 lafkhoer aqjeq aertaq nga aernar, nawmaf tiq ghaq sar-ir tiq ghaq guiqlanq za-eu lof-aer, tiq ghaq tirghaq gharduq zmq-awq. Khoerlof-aer zmq nar, Miqyaer-euq guiqlanq ghawqmya jeq-anr yawmuiq-aer jeqhmq taq-awr zmqluf-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae arlawq. Teugar lafkhoer bae, 1 Beqtuvluv sanqbof lafkhoer bae, tiqdawq ghaq zalar nya nyir dawq arlawq. Aqgeu dawq nga aernar, nawmaf tiq ghaq sar-ir tiq ghaq guiqlanq za-eu lof-aer tiq ghaq tirghaq gharduq zmq-awq laer aer-eu teudawq bae, ghaq yawkhaer arlawq, ghaq zalar maqngeur nuima bae toeqciv lar nya nga bae lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, aqdui ha arlawq nyir dawq arlawq, aqdui ha tiq ghaq sar tiq ghaq lafsawq jav-eu arlawq, lafsawq Miqyaer nae bifnaeq lafsawq khoer maqdur le-a. Aerkhawf tiq ghaq gharduq tiq ghaq zmq-aer khoer arlawq, teudawq bae arlawq, teudawq bae arcuiv ghawqmya ghaq gharduq aqjox paq nga. Ngaq gharduq-aer ma haeq, ghawqmya ghaq gharduq maqaer arlawq, ngaq gharduq-aer ma, teu gharduq ngaq gharduq arcuiv yalaejae-eu tiqjeq pyeuf mya arlawq. Aqjeq mirnae tov-aer nga aernar, ghawqmya pov arlawq, tiq ghaq sar-ir tiq ghaq gharduq zmq-aer teu, yawjeq majeq tiq ghaq paqnav gharduq ngaq-euq nuima lavnar lar nar, lafsawq za khoer hmq maqzmq naeq mawf nya le arlawq. Teumirnae teu aqdui ha teu ngar yawkhaer yalaejae dav-eu tiqjeq pyeuf nga arlawq nyir dawq arlawq. Aerkhawf Miqyaer nae arlawq, Miqyaer nae maeqnaeq laf-euq teudawq bae yawmuiq-aer hawkhof-ir nar, yawduir muiq aqbar pyeuf-a nyir dawq. Tiq ghaq sar tiq ghaq-eu arlawq, nuima maqbaw ni, nuima maqnar ni, nuima jawr paq nga, maerdzuir dzuir-eu jeq maqanr arlawq, nuima yawshawr-eu lafkhoer tiq ghaq sar tiq ghaq, tiq ghaq gharduq tiq ghaq mrnaeq nar, yawduir muiq-eu aqbar tiq bar pyeuf nya arlawq. Tiq ghaq kov pyeuf nar tiq ghaq kov tov pyeuf laer lawr nyir dawq arlawq. Aqbar yawduir muiq-eu aqbar tiq bar pyeuf nya ngaq gharduq hawmawr ngae tiqjawr lawr, noeqmawr lar ngae tiqjawr lawr. Nar teumirnae Miqyaer nae aernaeq laf-euq lof-aer aqdui ha lafsawq khoer za-euq khoer maqdur ler-eu lof-aer, aqdui ha khawf maqya ciqcaev nga nyir dawq arlawq. Tiq ghaq paqnav gharduq nar, ciqcaev nya mae lawr. Ngar tov ler nya-eu khoerghaq nmr ngaq lof maqnya geu nga laer lawr. Ciqcaev-eu jeq jav nar nyiq jeq jav nyir dawq arlawq. Nuinyir nyir hawr nuima huiq-eu, ciqcaev-eu jeq jav lar nar lawr. Nuinyir nyir hawr nuima huiq-eu jeq jav lar nga jeq arlawq. Aqdui ha nya jeq nar nuima huiq-eu jeq nar, aqdui ha tiqjeq nar khawf nuinyir nyir-eu. Nar teumirnae ciqcaev-eu jeq baqda mirnae teu arlawq nyiq jeq mawrlar nga, nyiq jeq dovlar nga. Nar teumirnae maqciqcaev ni arlawq, maqya ciqcaev ni, yawqha nuima-anr bi juqdzaq yawmr nga lawr nyir dawq arlawq. Ok, nyir yawqha navluf bae arlawq dawqshawq puq ma de, keuv yawqha navluf dawqshawq puq ma. พูดภาษาอาข่าเก่งขนาดนี้ ถือว่าดีแล้วค่ะ อาจารย์ jeq arlawq ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ arlawq. Guiqlanq huiqma arlawq, aqkaq dawq teunavni ngaeq nya khawf yawnya nga jeq arlawq. Guiqlanq huiqma arlawq, arcuiv aqjox paq nga keuv nya arlawq. Ok, dawqshawq puq ma de, aryaer-eu de arlawq, dawqshawq puq ma tif larkhawf toeqdav lef nga, dawqshawq puq ma de arlawq. สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ฝึกฝนไปเดี๋ยวก็เก่ง สู้ๆ จ้า น้องแซม พระเจ้าอวยพร jeq arlawq. ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ arlawq พี่พลอย arlawq. ไม่ได้เจอกันนานเลย arlawq, ghawqmyanr ma arlawq, maqya mawr jir-eu arlawq, aryaer Pawq arlawq, dawqshawq puq ma de. Ok, aqmeq jeq arlawq, guiqlanq huiqma arlawq. อยากรู้ว่าลูกชายสบายดีหรือเปล่าคะอาจารย์ arlawq. สบายดีมากเลยนะครับ arlawq, ลูกชายสบายดีมากๆ เลย arlawq, แข็งแรง arlawq. ไม่ได้เข้าไปหาลูกนานแล้วค่ะ arlawq, ไว้ว่างๆ ก็มานะครับ arlawq. Dan dan ngae arlawq, oe nya mae de arlawq, aryaer-eu zaq nar teugar yaerdawq khawqnymr jawrluf mirnae jawrnan laf laer haw guiqlanq sar taf lar nya mae de arlawq. Ha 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 laer uir lef nga arlawq. Aqjeq uir maqsiq arlawq, tiqpov aer naeq laf lawr. Ok, maeqhu paw irdzaq ma hae. Siqghae-eu tsawrhaq tiq ghaq yapov mawr-eu huiqdzaeq dzaeq-eu jeq, yawqha nae za-euq lafsawq povmawr heu mae arlawq. Yawqha nae za-euq lafsawq povmawr-eu heu mae jeq nyir deuq arlawq. Siqghae tsawrhaq yapov mawr-eu huiqdzaeq dzaeq-eu jeq nar yawqha-euq lafsawq arlawq nyir deuq de. Yawqha lafsawq teu yapov mawr-eu teu aqyaer huiqdui-eu tiqjeq pyeuf nga arlawq. Dzeurlaf-eu pov aqda saqlor nae maeq-eu maqkhaer sanqbof lafkhoer arlawq. Aqjox-aer aer nga aernar, Aqdui Miqyaer-euq lafkhoer lafsawq geujeq, Miqyaer aqjox-aer paq nga. Aqjox jirdzaq aer nga aernar, aqdui Miqyaer-euq gar mr-eu khoer lawr, aqgeu jirdzaq bae mrnya nga laer yawkhawr ma-aer povmawr nar lawr, yawmuiq mae laer aer nga nyir deuq. Nar teumirnae aqdui yawqha-euq lafsawq khoer yawkhawr-aer povmawr nar yawmuiq nga nyir deuq. Nar teumirnae aqdui ha yawkhawr khawr ma-aer ya laejae nga lawr, ngar khawf aer ma lawr. Teunav maqsher, yawkhawr khawr ma-aer ya lavduq nya lawr, khawr khawr ma-aer povduq nae khawr khawr ma-aer zmq nyani gharduq lawr nyir deuq lawr. Aqmeq jaer lawr, aqmeq guiqlanq huiqma de lawr. Khaer guiqcaf ma. Miqyaer aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr mrnya sharnya-eu jeq kharcuiv-eu tiq ghaq tiqjeq nyiq jeq biftaq-euq mae. Teumirnae Miqyaer-euq tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha nae za-euq lafsawq povmawr-awq, zmqdzaw-awq. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni hawr-eu aqcawq-anr gardanr coeqni ya zmq-eu mae arlawq. Aqsurghaq yawqha-euq lafsawq maqjav nya laer noeq-eu tsawrhaq deuq aqlaf baqdirsaer maqbav shaq mae arlawq. Aqda saqlor bae yajawr geuf nya. Aqda saqlor taef taef aer mae lawr nyir deuq arlawq. Teugar nymr jircaev hawr gui-eu taef aqnyir deuq de arlawq. Aqsurghaq yawqha-euq lafsawq maqanr nya laer noeq nar, noeqpar-awq de arlawq. Teugar aqsur jircaev hawr gui-eu taef-aq, tiq ghaq-iq kharcuiv arlawq, tiq ghaq khar teq-eu-aq, tiqjeq nyiq jeq anr mae laer aer-aq aqsur baqnae arlawq. Teugar aqdui ha gui ngae ya narhaq lawq nar lawr nyir deuq. Nar teumirnae aqsurghaq lafsawq maqanr nya laer noeq-eu tsawrhaq deuq nar, aqlaf taq baqdir de arlawq, aqsur aer lof-aer lawr, aqlaf baqdir nar, aqcuiv arlawq yanoeq par nya siq arlawq. Iqbax zanr maeq ma de arlawq. Maqbi noeqmawf nya arlawq nyir deuq arlawq. Lafsawq maqanr nya laer maqbi noeqmawf nya. Aqsur aqdui ha nae gui lof-aer tiq ghaq-iq arlawq, Miqyaer arlawq, Miqyaer janlar taf nar, aqdui ha lawr, tiq ghaq-iq khar teq-aq tiq ghaq tiqjeq nyiq jeq teu Miqyaer-euq lafsawq anr nga nyir deuq. Nar teumirnae aqdui ha yapov mawr nga arlawq, yapov nga. Lafsawq teu ghawq yapov nga de arlawq nyir deuq arlawq. Ngar gui paw aqjeq lafsawq yataq laer yapov nga. Narpov mawr nae ya zmq dzaw nga. Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlarni hawr aqcawq-eu gharduq guiqlanq pyeufni gharduq lawr nyir deuq arlawq. Ghaqkhaer Pawrluv nae boftaq-euq tiqgar jav lafsawq arlawq, arnavni jav khawf lawr nyir deuq. Aerkhawf gaq-eu jeq maqanr nar gardanr maqcoeq-a de arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha lafsawq povmawr nae lafsawq povduq nar khawf aqcawq-eu gharduq guiqlanq yabi pyeuf naeq nga arlawq. Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlarni ya mr nga nyir deuq. อธิษฐานเผื่อให้หน่อย ให้แม่หน่อยนะคะ แม่บอกว่าปวดขามากเลยค่ะ jeq arlawq. โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆเลย arlawq. Guiqlanq huiqma de arlawq. Guiqlanq sharcaw naeqlaf jer. Aqyuif teughaq-euq aqma nar, aqkuir nar nga laer aer nga jeq arlawq. Nar teumirnae guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aer nga de arlawq. Guiqlanq huiqma, guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aer naeqlaf mirnae arlawq. Aqjox lawr-aer siqlar laer yawqha-euq lafsawq lawr. Ngaq nae ghovshaw nar khargui lof-aer ghovshaw nar lawr, aqjox siqlar la laer aer jeq nga arlawq nyir deuq arlawq. Oke, aqdui ha lawr lawr-aer haw-ir maqsiq arlawq. Aqmeq laer khawf bof lef nga de arlawq, dawqcawq puq ma. Oke, ircaf ma. Tiq arlawq, ardanqbae khawf lafsawq-eu dawqpaeq dawqpur arlawq, lafsawq-eu dawqpaeq dawqpur aqjeq aqjox la arlawq. คืนนี้สอนได้คล่องแคล่วมาก ทำการบ้านมาเยอะแน่ๆ อาจารย์ arlawq. ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ arlawq, guiqlanq huiqma arlawq. Oke, ardanqbae khawf lafsawq-eu dawqpaeq dawqpur khoer aqjeq la aernar tiq, yaerbof-eu lafkhoer ghawqmya gar yawshawr saflar-eu lafsawq maqdur lerni, beugar-eu lafsawq ghawqmya jeq aerkeuv taq-euq mae arlawq. Gawrliqtu sanqbof lafkhoer khawf anr mae nyir deuq arlawq. Gawrliqtu, 1 Gawrliqtu sanqbof deuvma 12 arlawq, 4-aer nae 11 lafkhoer khawf anr, Erpersu sanqbof khawf anr arlawq nyir deuq arlawq. Teu nar lafsawq garkawv, yawshawr saflar-eu lafsawq-eu garkawv aerkeuv taq nga de arlawq. Oke, nyiq arlawq, Miqyaer-euq zaq yawqghaq navluf zmq nya dzaeqlarni laejae paq-aer ghae-eu lafsawq zataq-euq mae arlawq. Aqdui ha yawqghaq navluf lafsawq zataq arlawq nyir deuq arlawq. Miqyaer nae bifnaeq laf-eu kharteq-eu tiqjeq nyiq jeq laer aer mae lawr nyir deuq arlawq. Aerkhawf maeqmyaq nar ghawqmya jeq mae nyir deuq arlawq. Tiq ghaq gharduq nar ghawqmya jeq mae. Mawrlar-eu nar lawr nyir deuq arlawq, tiqjeq nyiq jeq taef maqngeur arlawq. Aerkhawf teugar boftaq-eu khoer nar tiq kharteq-eu arlawq, tiqjeq nyiq jeq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha teu navmaqtser arlawq, aqyawf paq nga, yaerlar duq nya lawr nyir deuq arlawq. Yawqha lafsawq khoer-eu jeq la laer, ngar khawf arcuiv maqduq nya aer ma lawr nyir deuq arlawq. Arcuiv cuiv nuir duq lar mae arlawq, 20% arlawq, khoerngae taf-aer duq dzae lar mae. Aerkhawf maqmar nya siq arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae khawrkhawr ma-aer ngar lawr, khawrkhawr ma-aer ya laejae nya siq teunav maqtser lawr. Miqyaer-euq arlawq lafsawq khoer khawrkhawr ma-aer pov duq-awr nae, khawrkhawr ma-aer lavduq nar, khawrkhawr ma-aer ya zmq nar arlawq, khawrkhawr ma-aer guiqlanq pyeufni gharduq khawrkhawr ma-aer teunav maqtser ya lavduq nya siq arlawq. Tif laer khawf bofdav naeqlaf ngar arlawq, guiqlanq huiqma dawqshawq puq ma de arlawq, guiqlanq sharcaw jeq jav nar khoer bofdav le nya mae de arlawq. ช่วงนี้อ่อนแอ แต่ยังไหว แต่ฝากอธิษฐานเผื่อด้วยนะครับ arlawq. ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ arlawq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr arlawq keuvluf arlawq, ghaq baqbaq nar khawf Miqyaer ghovshaw gaq-eu jeq nae arlawq, yaerbof nga Miqyaer ghovshaw gaq-eu jeq nae byaercuf nae lawr nyir deuq arlawq, byaercuf nae Miqyaer-euq ghaq bifluf arlawq. Oke, irdzaq ma. Smr, Miqyaer-euq saflar aqdui lafsawq zmq-eu gar ghoe-awr, zanqler paq-aer ghae-eu jeq nae Sanqpaq Yeqsur panmaeq naeq mawf-eu mae. Miqyaer-euq saflar, Miqyaer saflar nar Yeqsur saflar keuv de arlawq nyir deuq arlawq, aqdui lafsawq zmq gar ghoe-awr, zanqler paq-aer ghae-eu jeq nae arlawq, aqdui lafsawq zmq ngae arlawq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq nae laer aertaq nga lawr, teugar dawrcoeni aertaq taef mae lawr, Sanqpaq Yeqsur panmaeq naeq mawf-eu mae arlawq. Oke, oe, maqmr dzaw-euq jeq-anr maqmr nya lar-eu lof-aer durni, Miqyaer-euq lafsawq khawf maqzmq dzaw nar, maqzmq nya lar. Teu, aqdui ha lafsawq teu arlawq, lafsawq teu ya zmq dzaw nga laer mawrlar nga. Aqda nae maeq-euq arlawq, ngar teu nar maqnoeq taq nya arlawq. Dawqdzmq dawqtaef ngaq taef mae lawr nyir deuq arlawq, lafsawq zmq dzaw-awr, mqpar aer ma lawq, maqnoeq taq nya. Aerkhawf ngar noeqtaq nya nar, lafsawq zmq dzaw, lafsawq puvmawr, lafsawq zmq dzaw, lafsawq jawrduq jawryar jawrtsaq, lafsawq zmq-anr guiqlanq pyeuf, lafsawq zmq-anr guiqlanq za arlawq nyir deuq arlawq, teumya kawv noeqtaq nya mir-a. Aerkhawf aqyawf arduq artiv, aqyawf dawqdzmq dawqtaef khoer arlawq, tsaq maqtsaq maqsiq arlawq, maqnoeqtaq nya arlawq. Aqmeq jeq arlawq, aqmeq arlawq, aqmeq de, yawqghaq navluf aqmeq. Oke, mrcaf ma. Tsawrhaq-euq mawrdo-euq arsaer ghawqmya jeq tsof-awr maqdur ler-eu lof-aer za-eu lafsawq khawf beugar-awr, tiqghaq nae za-euq Kalizaq armur-anr tiqjeqdzaq-anr gardanr coeq-eu mae. Teu, aqdui ha mawrdo arsaer arlawq nyir deuq arlawq, aqdui ha mawrdo teu arsaer tiqjeq saer tiqjeq tsof-eu maqdur ler mir arlawq, aqlaf tsof arlawq, maeqnui tsof, naqmaer banq tsof, naqbawr paf tsof, khaqmae tsof arlawq, maeqlar sheuq, nar saqpawf arlawq, nar aqkuir arlawq, kharngeur-eu jeq arlawq, aqdui ha arsaer teu ghawqmya jeq tsof lof-aer durni, aqdui ha Kalizaq deuq khawf, lafsawq khoer za-eu khoer maqdur ler nga nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha tiqjeq saer tiqjeq khoer ciqcaev khoer maqtsaq nga le arlawq nyir deuq arlawq, ghawqmya pov ngar khawf ghae lar nya nyir deuq arlawq, ghawqmya pov ngar khawf ghae lar nya. Aqdui ha maqzanr ngae tiqjawr arlawq nyir deuq arlawq, maqzanr ngae teu ghae lar tiqjeq pyeuf nya nya te arlawq nyir deuq arlawq. Yawqha-euq lafsawq khoer aqcawq nae ciqcaev-awr nae nuinyir nyir-euq arlawq, yawjeq majeq aqcawq deuq mq beu nya gar arlawq, nar aqdui khawf arcuiv beu nya nga. Nar ciqcaev-euq baqda mirnae or khoerghaq nmr ngaq dav maqshir nya jeq nga laer nuinyir nyir-eu arlawq. Nar haeq lawr nar tiqpov nar aqdui ha tiqjeq janrnya nar, maqjanr nya tsawrhaq nae khawmawr-aer ngae aqyawf ha janr dzaw ngae tiqjawr ciqcaev nar khawf nuima huiqlar arlawq. Teumirnae aqdui ha ciqcaev-eu teu arlawq, yawmuiq jeq dovlar-eu teu, yawmuiq jeq maqdovlar nya nga nyir deuq arlawq. Nar aqdui ha lafsawq teu tiqghaq saer tiqghaq jav-euq teu maqdur ler mirnae, ciqcaev-awr nae nuinyir nyir-awr nae arlawq, maqngeur nar khawf nuima huiq-eu, maqngeur nar maeqdzuir dzuir-eu arlawq, teu jav khar ma, teu aqjox paq nga, teu maqjav nmr muiqdzaeq nga nyir deuq arlawq, teu maqjav khmq nga. Aqjeq mirnae nga aernar, aqdui ha nar Yeqsur Kali-euq lafkhoer bae arsaer tiq saer arlawq, aqyawf aqjox paq nga mawrdo tiqdov pyeuf taef pyeuf mirnae lawr, yawjeq majeq arlawq, yawjeq majeq tiqghaq paq nar gharduq ngaq maeqnui yawmuiq nga laer aerlar ngae tiqjawr, ngaq aqlaf maeqdzuir dzuir lar paq ghae mae laf arlawq. Maeqdzuir dzuir khar, maeqdzuir maqdzuir khmq ma arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, aqyawf tiq saer taef mirnae lawr, maeqnui bae aqcawq dawqmuiq ngaeqnaeq laf nar khawf, aqyawf mawrdo tiqdov lafkhoer taef javluf mirnae, nuinyir nyir khar maqjav nga aer geuf arlawq. Aqyawf mawrdo tiqdov lafkhoer taef javluf mirnae lawr. Oke, ghovshaw lar maqsiq arlawq, nyir deuq arlawq, maqghovshaw lar nar khawf iqbax sarpyaeq ma de arlawq. Oke, ircaf ma de arlawq. Kof, Miqyaer aqdui-anr lafsawq aqjeq ghae-eu biftaq-euq nga laer aernar, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq Miqyaer-anr siqnya lar-awr, Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrhaq Miqyaer-euq lafkhoer ghaqkhav larni gharduq Miqyaer lafsawq biftaq-euq mae arlawq. teugar dawrcoeni aertaq mae arlawq. Aqdui ha lafsawq teu biftaq-eu teu nar, Miqyaer maqsiq nya lar tsawrhaq-anr bae arlawq, Miqyaer bisiq nya larni hawr-eu aqdui ha Miqyaer siqnya-awr nae arlawq, Miqyaer jan tsawrhaq deuq nar khawf ghaqkhav larni gharduq tiq ghaq tirghaq guiqlanq pyeuf-eu arlawq, tiq ghaq tirghaq cawba jeq bipyeuf gharduq mae arlawq, nyir deuq arlawq. Oke, arlawq, nyiq kawv kawv ma tiqkawv, ghaq zalar, iqbax sarpae ma, ghaq zalar-eu lafsawq deuq arlawq, ghaq zalar-eu lafsawq deuq haw-ir ma. Sheuqghae-eu tsawrhaq yawqghaq navluf lafsawq kharcuiv-eu tiqjeq zataq-euq uqtaf, myaqmyaq ni-aq, tiq ghaq lafsawq ghawqmya jeq zataq-euq mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq yawqghaq navluf aerghaq, lafsawq yawqjeq yawq zataq-euq uqtaf, Miqyaer-euq dawq maeq-eu lafsawq khawf za-awr mr-eu mae. Teu nar, aqsur nae aer ma arlawq, nyir deuq arlawq. Aqdui ha Kalizaq deuq nar Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafsawq khoer kharcuiv arlawq, tiq ghaq tiqjeq nyiq jeq bifnaeq taq arlawq. Teumirnae aqdui ha aqgeu jeq nga, Miqyaer nae bifnaeq taq-euq lafsawq khoer aqjeq nga laer yapov duq-eu aqdui ha-euq gar pyeuf mae arlawq, nyir deuq arlawq. Ardanq bae kawv, Miqyaer-euq dawq maeq-eu lafsawq arlawq, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr maeq-awr, aqkar keuvle-eu jeq-anr toeqmaeq naeq-eu arlawq. Teu nar, Miqyaer dawq maeq-eu lafsawq arlawq. Nyiq, cawba-eu ghaq geuf-eu lafsawq arlawq, cawba-eu ghaq geuf-eu lafsawq. Aqcawq mawf-eu jeq hawdov-awr kuirlaf geuf-eu nuima anr-awr nae cawba naeq-eu arlawq. Teu hmq kawv lafsawq pyeuf nga nyir deuq arlawq. Aqcawq yawmawf hawdov arlawq, kuirlaf zafkhav geuf-eu yawjeq majeq aqcawq maqaer khawf lawr, aqcawq maqaer khawf hawmawr nya-eu lawr nyir deuq arlawq. Aqcawq maqaer khawf, aqjox paq nga hawmawr nya-awr nae nar cawba ir-eu, toer aqjox paq nga, toer tsawrhaq jawr daef nyir deuq arlawq, toer tsawrhaq jawr-a yawjeq majeq aqdui ha tiqjeq paq loq nga laer hawmawr lar ngae tiqjawr aqyawf ha cawba lar-eu teu khawf jawr-a daef arlawq nyir deuq arlawq. Smr nar, maeq-awr tsov-eu ghaq geuf-eu lafsawq, Miqyaer-euq tsawrhaq Miqyaer-anr siqnya-awr jan-eu lafkhoer daefni maeq-eu arlawq. Smr nar khawf maeq-eu tsov-eu ghaq geuf-eu lafsawq arlawq, maeqnaeq tsovnaeq-eu. Nar oeq nar, aqcawq-anr ghaq bif-eu lafsawq arlawq, aqcawq-anr maeqbawq bif-awr yawmuiq jeq bi mrni nuinoeq nuidur bif-eu arlawq. Teu hmq khawf gardanr coeq-eu tiqjeq pyeuf-a de arlawq nyir deuq arlawq. Aqcawq-anr ghaq bif-eu lafsawq teu, ghawqmya pov mawr duq lar-eu arlawq nyir deuq arlawq. Teugar yawdawq khawf nymr bae mawrlar-eu, aqma nae shir nga nae nyir deuq arlawq, saqlaqma maqlor arlawq, teu aqyawf maeqbawq bif-eu paw nar, ghaq bif-eu arlawq, teugar aqyawf lafsawq teu hmq byacaevni mawrlar nyir deuq nar, ghawqmya ghaq lafnyir paw jawr tsawrhaq deuq khawf yawqjawr gar oe oe-aer aqyawf bae maeqbawq sar bawq lar, nar guiqlanq sar taf lar arlawq. Nar ghawqmya pov aqdui ha maqnoeq keuv haw-euq aqdui ha iqbax pyaeq dzeur nga laer noeq-eu jeq-anr khawf aqyawf toer beuq dovlaf nya arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae teu hmq khawf arlawq gardanr coeq-aq nar yawdoer aryaer huiq-eu lafsawq tiq hmq pyeuf mae. Aqcawq bae ghaq bif nya-eu, aqcawq bae nuinoeq bif nya-eu, aqcawq bae tiqjeq maqjeq tiqjeq paq keuvle ngae tiqjawr dawq zmq-awr nae pandov lef nya-eu lawr nyir deuq arlawq. Oke nar ngaq nar, aqcawq-anr bifnaeq gamqnaeq-eu lafsawq arlawq, Miqyaer-euq mirkhanq huiqlar manrlar ni nyani, nuima dzerlov ni bif-awr damq-eu arlawq. Teu nar ngaq kawv tiqkawv teu nar, bif-eu damq-eu lafsawq arlawq, ghawqmya ghaq bif-eu damq lafsawq teu khawf mawrlar de arlawq nyir deuq arlawq. Nymr sarkhaq deuq aqdui ha khaqzaq-eu-anr cae gar nae ghawqmyani mawrlar de. Aqmeu aqmeu nae khawf bif-eu tsawrhaq dovlar dzeur-aq de arlawq. Aerkae gar bae mawrhaw-iq nyir deuq arlawq, ghawqmya meur-aq de arlawq, yaef meur jeq-a arlawq. Ngar noeq maqlaeq nar yaef meur tiqpov taef bifnaeq laf de arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha ghaqkaq-anr cae nae khawf tiqjeq sar tiqjeq lafsawq teu dovlar luf nga. Nar ghawqmya pov aqdui ha lafsawq teu zmq ngae, zmq jawrjawr ngae tiqjawr zmq laeq lar lar khawf jav de arlawq nyir deuq arlawq. Nar aqdui ha zmq laeq ngae tiqjawr ghawqmya pov byaerdzae paq-ir-aq, yawjeq majeq tiqjeq paq janr haw-awr nae arlawq lafsawq khoer zmq jawr ngae tiqjawr or lavlaeq nar cawqguv ir-awr nae maqzmq peuq ni khawf ghae-ir nya nya. Aerkhawf khoergar bae arlawq, khoergar bae laeq ir-eu khoer hmq bae taef-aer maqkhawf ni arlawq, laeq ir nar khawf laeq bymr tawv nae nar, aqgeu gar ya lavpar nga laer khoer hmq khawdov nae ya mrpar nga lawr nyir deuq arlawq. Nar kof kawv tiqkawv nar, aqyuif geuf-eu lafsawq arlawq, noeqtmq-eu jeq hawr-eu arpyar daq-awr, maeqhuq maeqnanq nanqnya-awr aqcawq-anr sheuqghae nya-eu arlawq. Teu aqyuif geuf-eu lafsawq arlawq. Teu nar aqdui ha saqlo aqjeq bae arlawq byacaevni mawrlar nga arlawq. Nar siq nar khawf ghawqshaq gaq-awr cawba-eu lafsawq, shaq-eu zanq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq bisiq nyani cawba-euq arlawq. Teu khawf aqdui ha khaq-anr caer nae ghawqmya gar arlawq ghawqmya jeq mawrlar luf mae arlawq. Aqcawq bae ghawqshaq gaq-eu aqcawq bae cawba-eu teu khawf mawrlar luf mae de arlawq. OK. อยากให้อธิษฐานเผื่อครอบครัวด้วยค่ะอาจารย์ ขอบคุณมากค่ะ arlawq. ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรเนาะ aqjeq garkawv maqsiq arlawq guiqlanq huiqma de arlawq. Yawfjir bae guiqlanq sharcaw naeqlaf aer nga arlawq. Kawrmar kawrmar-aer guiqcaf le ma de arlawq nyir deuq arlawq. Tiqpov hawlar nya aryamq jir geular nga arlawq nyir deuq arlawq ngaq tser peuq byanlar nga arlawq. OK arlawq. Dawrmaer khawr kawrmar-aer tiqpov ir maqsiq arlawq aqcuiv ir maqsiq khawr nawr aqnyir saqlaqma aqdui oe-aq siq arlawq khawr nawr aqyawf-euq aryamq bae khoeqgeuf ir nar aqyawf aqjeq paq nga aqyawf khawf ghaqnaq yanaq khoer khawf par gaq ir nga lawq nyir deuq nar teumirnae aryamq arlawq aqyawf aryamq khoer khawr kawrmar-aer ya can te nga de arlawq. OK khawr kawrmar-aer caf ma tiqpov siq arlawq. Smq kawv tiqkawv nar taqnoeq banq, taqnoeq, taqnoeq banq heudeuq-aq yawshawr saflar-eu lafsawq maqngeur arlawq. Heudeuq-aq yawshawr saflar-eu lafsawq maqngeur aqgeujeq la laer haw-ir ma arlawq. Aqdir yawshawr saflar-eu lafsawq maqngeur-eu khawf, lafsawq-anr dur-eu ghawqmya jeq jav-eu mae. Teumirnae heudeuq-anr taqnoeq banq de. Teu nar aqdui ha bae aernoeq laf jeq pyeuf nga lawr. Yawshawr saflar-eu lafsawq aqdir armar javlof-aer maqngeur-eu jeq khawf jav nga. Aqjeq mirnae nga aernar, naef saqdaq khawf jawrluf mirnae arlawq aqyawf nar aqdui ha bae Kalizaq deuq-anr bae aqjox paq nga binoeq kaf binoeq shir-awr nae arlawq garma can garma khoer arlawq bi can banq ni gharduq aqyawf dzawq luf-aq. Nar teumirnae aqdui ha Kalizaq deuq ngaeq-aer aqjox paq nga yawqhar yawqha arlawq yawqhar yawqha aqjox janr nae naef saqdaq-eu garma-anr bae arlawq aqyawf nae maqtsaq-eu nuinoeq khoer beu anr laf nga laer aqjox janr nae siqnya paq nga laer aqdui ha yawqhar yawqha teu yalaejae-eu tiqjeq pyeuf mae arlawq. Tiq, daefle ngae nae nya-eu jeq arlawq. Tsawrhaq yawqghaq navluf daefle ngae nae nya-eu jeq jav-eu mae. Aerkhawf yawshawr saflar-euq lafsawq-aq, aqdui guiqlanq saflar paw daefpov daefpar ngae za-euq mae arlawq. Daefle ngae nae za-euq lafsawq arlawq nyir deuq arlawq. Daefle ngae nae za-euq lafsawq teu yawshawr saflar-euq lafsawq maqngeur laer nga nyir deuq arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, aqdui ha yawshawr saflar-euq lafsawq teu daefpov daefpar ngae nae za nga arlawq nyir deuq. Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq lafsawq heu-anr maqzmq nya. Daefle ngae nae nya-eu jeq hawr-eu yawshawr saflar-euq lafsawq heu nyiq jeq luf Miqyaer nae bif-euq mae. Aerkhawf aqjox-aer beugar-eu nga laer aernar, yawshawr saflar-euq lafsawq-aq, yawqha-euq myavpyawq narmaer javni gharduq hawr-eu pyurshuir pov-eu gharduq maqngeur-a. Mirtsaq khoertav Miqyaer-euq mirkhanq huiqlar manrlar ni zmq-eu gharduq mae. Teu nar beugar-eu jeq aermawr naeqlaf-euq nga lawr. Aqdui ha hawmawr luf mae lawr, Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq deuq khawf nya-eu jeq khawf jav nga laer lawr. Aerkhawf teu arlawq arcuiv yawshaq nya lawr nyir deuq lawr, garkawv deuq kawv nae lawr nyir deuq lawr. Arcuiv tserpav birpav nya-eu arcuiv aqjox paq nga. Arcuiv yawshaq nya siq arlawq nyir deuq lawr. Ngaq gharduq aer ma nar teumirnae teugar teukawv bae teu nar maqpar ngaeqkeuv maqde arlawq nyir deuq lawr. Aerkhawf siqlar tiqjeq khoer nar, Miqyaer bae siqnya lar-eu tsawrhaq deuq zmq-eu lafsawq khoer nar Miqyaer-euq mirkhanq huiqler manrler ni gharduq. Aerkhawf Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq deuq nar aqyawf ha zmq-eu khoer aqyawf ha pyurshuir gharduq nar yawqhar yawqha gharduq zmq nga nyir deuq lawr. Teu beugar-eu jeq mawrlar tiqjeq pyeuf nga. Nar nyiq jeq tiqjeq yawshawr saflar-euq arsiq arlawq nyir deuq lawr. Yawshawr saflar-euq arsiq-aq yawshawr saflar-euq lafsawq maqngeur-a. Lafsawq-aq Miqyaer navni jav-awr Miqyaer-anr nae ir-eu mae. Aerkhawf arsiq-aq aqdui nav jav-awr aqdui-anr nae ir-eu mae. Aqdui arsiq bisiq le mawf nar, yaw Miqyaer-anr jan-awr ghoe ngae siqle-eu mae. Teu nar yawshawr saflar-euq arsiq aerkeuv-aq, yawshawr saflar-euq arsiq nar, khoer gaq-euq laqkhaq caer-eu nuisar of-eu nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu ghawqshaq gaq-eu yawmuiq jeq mr-eu, arlawq, nar sarjax zif-eu yawqha nuima nanqyuni-eu nar yawqha nuima ghaqle-eu, arlawq, teumirnae siq nga nyir deuq lawr. Yawshawr saflar-euq arsiq ghoeqsiq, yawshawr saflar-euq arsiq ghoeqsiq teu nar aqgar armyan siqle nya nga aernar, aqdui Miqyaer bae jan-awr nae, arlawq, Miqyaer bae, Miqyaer naeq-aer, arlawq, cawqcawq taf-eu, arlawq, cawq ghoer-eu lafkhoer khoerngae siqlar nga nyir deuq. Nar yawshawr saflar-euq lafsawq-aq, yawshawr saflar-euq arsiq uqmov ya bijav-euq mae. Yawshawr saflar-euq lafsawq khoer yawshawr saflar-euq arsiq uqmov yabi jav nga nyir deuq arlawq. Teu aqjox-aer paq nga. Yawshawr saflar-euq arsiq-euq uqmov maqjav nar arlawq nyir deuq arlawq, yawshawr saflar-euq arsiq uqmov maqjav nar, laeq-ir-eu khoer yawmyaq nga nyir deuq arlawq. Yawjeq majeq tiq ghaq paq, tiqjeq paq nya nga, lafsawq tiqjeq paq jav nga. Aerkhawf ghoer-eu gaq-euq lafkhoer bae, loer-eu gaq-euq yawshawr saflar-euq arsiq uqmov maqjav nar, gardanr maqtsoeq nga, yawqngaef pyeuf nga nyir deuq. Nar teumirnae yawshawr saflar-euq arsiq teu, yawshawr saflar-euq lafsawq teu yawshawr saflar-euq arsiq-euq uqmov yabi jav nga nyir deuq arlawq. Teu garkawv teu arcuiv yawshaq nga lawq nyir deuq arlawq. Aerkhawf aqlawq lawq-aer arlawq, Miqyaer panmaeq naeqlaf nae Miqyaer maeqnaeq laf taef-a laer teu-aer jan ma de arlawq. Miqyaer aqdui-anr yarkhaq dar ngae, lafsawq aqjeq armyav za-awr nae mr-euq nga laer maqngeur-eu, aqjeq arsiq armyavni siqle-euq nga laer haw-awr nae dar-euq mae. Lafsawq baqdanae nuima nyir-awr nuima huiq-eu jeq taqbi dovlar. Mq khoertav jawr-eu aqdui-euq Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, yawshawr saflar-euq arsiq-anr noeqtsov hawtsov taq-awq. Teu, teugar khawf aertaq mir-a lawq, teudawq ghaq yalar nya. Aqdui ha tiq ghaq sar tiq ghaq arlawq, yawqha lafsawq hawr yawqha lafsawq khoer ciqcaev ciqcaev-aer, nuinyir nyir maqngeur nar khawf nuima huiq-eu jeq khoer maqbi dovlarni gharduq aerkhawf, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqjox-aer dovlar paq nga laer, aqdui ha kharmr nya tiv-anr bae arlawq, mr lawq nar yawqha mrnya tiv khawf yawqha ya mr nga nae lawq nyir deuq lawq. Nar teumirnae maqciqcaev lawq, ciqcaev jeq maqbi dovlarni gharduq, shawrjaev ni aqbar mawrlar nga lawq nyir deuq lawq. Yawqha Miqyaer nae bifnaeq laf lafsawq khoer lawq, yawqha ya-eu tiv-anr bae yawqha keuvni mr-euq laer lawq nyir deuq lawq. Tov mar lawq nyir deuq lawq, nymrcif nar teugar nae naqma lawq nyir deuq lawq, maqngeur nar khanqlanr nya arlawq. Aqjeq khanqlanr nga aernar, saqlaqma, aqnyir saqlaqma ardeuv aqyawf aryamq bae khoergeuf-ir gar khanqlanr nya arlawq. Tov mar teugar nae naqma arlawq nyir deuq arlawq. Khar nar jawr par hawtsaf le maqsiq arlawq. Khar nar jawr maqjav nga ngir nya arlawq. Khar nar jawr nar maqjav mirnae irbaq jawr yamawr jawr nga lawq. Khar nar jawr nar ABS smr khof jav mirnae, ABS smr khof-eu arjawr nar tiqjeq maqlaer soq laf de arlawq. Irbaq aqyawf ha saqlaq deuq maeq gar arlawq, saqlaq deuq maeq gar, saqlaq lor deuq maeq gar, heugar bae laer soq luf mirnae, teumirnae teu jawr lafkhoer nar, khar nar jawr lafkhoer nar maqlaer soq laf de arlawq. Nar laer soq nar irbaq aqcawq maeq gar, ABS smr khof maeq gar heugar taef laer soq nga lawr nyir deuq arlawq. Teumirnae nymrcif aryamq lafkhoer nar pardmq lafkhoer bae teugar ter naqtaq ma arlawq. Aerkhawf yawf ya aernar, lafsawq teu arlawq nyir deuq lawq, lafsawq garkawv teu kharcuiv-aq aqdui ha arlawq, Kalizaq biflar taf nar kharcuiv tiq ghaq tiqjeq ya mae arlawq nyir deuq, kharteq de, kharteq tiq ghaq tiqjeq anr mae. Nar teumirnae aqdui ha lafsawq maqanr nya, lafsawq maqjav nya laer noeqluf nar khawf arlawq, Miqyaer bae bi tanqsar mawf nya. Miqyaer-or laer ngaq-euq lafsawq khoer aqjeq la, ngar aqgeu paw aqgeu jirdzaq bae zmq laer ghae le laer Miqyaer-anr bae arlawq bi tanqsar mawf nya arlawq. Yawqhar yawqha lafsawq ngaeq-aer povmawr khawr nar, ngaeq-aer povduq khawr nar ngaeq-aer muiq mae. Nar teumirnae yawqha navluf-anr bae ghaq bif mawf mir-a arlawq. Nawr lafsawq anr mae arlawq, Miqyaer nawq-anr bae gaq mae arlawq, Miqyaer nawq-anr bae lafsawq laeqhmq taq mae de arlawq. เด็กๆ หายจากไข้เลือดออกแล้ว ไปโรงเรียนแล้ว อยากให้อาจารย์อธิษฐานเผื่อด้วยค่ะ jeq lawq. โอเคนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ arlawq, ได้นะครับ arlawq. Bye jeq lawq, bye de arlawq. God bless you. Ok arlawq, guiqlanq huiqma arlawq. Paqlav dawq teudawq nmr gui nya ma arlawq. Arlawq, teudawq gui nya taef mir-a arlawq, Miqyaer bosav jeq arlawq, guiqlanq huiqma de arlawq. Aerkhawf yawqdawq yawq nmr tawq bof lef lawq arlawq, maqgui nya nya de. Ok, tif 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 laer tawq lef nga arlawq, guiqlanq huiqma. Nymrcif aryamq lafkhoer nar guiqlanq sharcaw gar anr-ir ma arlawq nyir deuq arlawq. Ngaq nae nar teugar nae arlawq jir maeq de arlawq, pardmq lafkhoer nar khar nar jawr par, khar nar jawr maqngeur iqbax sarpyaeq ma. Iqbax jawr arlawq, nar taf jawr mawrjoer ma de arlawq. Khar nar jawr nar ABS smr khof jav mirnae heugar laer soq taq arlawq. อาเมน jeq lawq. ขอบคุณครับ อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ jeq lawq. ขอพระเจ้าอวยพรเช่นกันนะครับ arlawq. Guiqlanq huiqma. Ok, tawr mar nymrcif guiqlanq sharcaw gar haw-ir ma. Guiqlanq sharcaw teu myavkawv jav nga nyir deuq arlawq. Ardanqbae kawv nar aryeuf teughaq-euq gharduq aqyawf aqma aqkuir nar nya laer aer nga jeq teughaq, aryeuf teughaq gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aer nga arlawq. Aerkhawf jan ma teugar hawluf-eu arlawq, ghawqmya ghaq gharduq khawf maqbof davlef nya-eu tsawrhaq khawf jawr-a nar, ghawqmya ghaq arkhof kawvlar-eu mirnae mawrdo nar aqkuir nar tsawrhaq khawf jawr mae laer tov-aer jan ma arlawq. Nar teumirnae guiqlanq sharcaw naeq ma arlawq. Ok, Nar nyiq ghaq tiq ghaq nar, ardov teughaq gharduq nar aqyawf nymr kaq-anr bae-aq ghaq baq baq nya laer aer nga arlawq. Aqyawf bae gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf aer nga. Aqdui ha ghaq baq ngae tiqjawr, guiqlanq sharcaw naeq-eu teu yawmuiq mae nyir deuq arlawq. Yawqhar yawqha bae noeqkhof haw ngae tiqjawr aer ma, noeqmawr ngae tiqjawr aer ma, ghaq baq baq-eu khoer aryamq lafkhoer bae-aq, maqjawr mawf nya nyir deuq. Tiqpawf-aer maqjawr mawf nya ghae nya nar arlawq. Aerkhawf ghaq baq baq-eu teu, ghaq baq baq-eu jeq maqjav nar, ghaqkhav-eu jeq maqjav lar nya mirnae arlawq. Ghaq baq baq-eu aryamq teu lafkhoer bae, aqjox janr nae ghaqler nya paq nga laer ya laejae nga lawr nyir deuq arlawq. Teugar teu tiv-anr bae ghaqler nar tiqtiv par davler jeq pyeuf mae laer mawrlar-eu arbar mir-a arlawq. Nar aqyuif teughaq gharduq nar aqyawf-euq zaq gharduq arlawq, aqyawf-euq zaq gharduq bae guiqlanq sharcaw naeqlaf aer nga arlawq. Aqyawf zaq nar khaerleur awq pyeuf nga jeq arlawq, dzeurlaf-eu jawr arlawq, dzeurlaf jawr aernar khaerleur awq pyeuf khoer teujaw nar taqler nga, sanqbof jawr-ir nga laer lawr, guiqlanq sharcaw naeqlaf laer lawr nar, aqyawf-euq yawqjir gharduq bae khawf guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aer nga lawr. Teumirnae smq kawv laer aer nya nga nae arlawq nyir deuq arlawq, smq kawv. Ok. Tawr mar-aer deuq ha guiqlanq sharcaw gar ler nae arsar saq ma de arlawq nyir deuq arlawq. Miqyaer bosav jeq arlawq, guiqlanq huiqma jeq arlawq, Miqyaer bosav de guiqlanq huiqma, parlar dawq taq bof lef naeqlaf arlawq, maqgui nya arlawq. Nymr maqgui nya nar, saqdawr nya de arlawq. Ok arlawq, guiqlanq huiqma. Tawr mar-aer deuq ha guiqlanq sharcaw gar anr-ir ma arlawq. Tiqkawv lar guiqlanq sar ma. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma nymrcif aryamq lafkhoer khawf Miqyaer-or hae, nawr ngaq ha bae maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf mir-a. Aqda Miqyaer-or, ngaq ha lafsawq gharduq, Miqyaer-or, hmya pov ngaq ha lafsawq zmq ngae tiqjawr khawf maqzmq tsaq-eu, maqzmq tsaq-eu aryamq arpov khawf baw mir-a. Miqyaer-or, ngaq ha bae iqbax pinaeq laf siq lawr. Ngaq ha lafsawq khoer zmq maqtsaq ngae tiqjawr, Miqyaer-or nar hmya ghaq teugar hawluf-eu lafsawq zmq jawr jawrluf nar khawf, Sanqpaq Yeqsur nawq ghoe ma, yawsawr saflar-or nawq ghoe ma, nawr maeqlanq ka naeqlaf siq lawr. Aqjox ya zmq la, zmq daeq ngae tiqjawr maqbi cawqguv-ir ni, yawqpov yawq aqjox-aer ya janr dzaw la, aqjox yawqpov yawq aqjox-aer ya mr la laer khawf cawba naeqlaf siq lawr. Ghaq baq baq-eu tsawrhaq jawrluf nar khawf Miqyaer-or, nawq-eu ghaq bi lanq naeqlaf siq, lafsawq zmq-eu khoer maqsaq dawr ni, lafsawq povduq lafkhoer, lafsawq hawkhoer ma-aer nawq-eu gharduq, tiq ghaq gharduq zmq nyani Miqyaer-or nawr cawba naeqlaf siq lawr. Miqyaer-or ngaq ha khawf lafsawq teu hmya jeq, hmya pov teunav maqtser ya pov duq mir-a. Miqyaer-or nar teumirnae nawr cawba naeqlaf siq lawr. Miqyaer teunav taef maqngeur hae nymrcif hmya ghaq khawf guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aer mir-a. Jawrshar maqdov mawf nya laer khawf aer nar, aqkuir mawrdo nar laer tsawrhaq jawr nar, ghaq baq baq-eu tsawrhaq khawf, ghaq baq baq-eu tsawrhaq khawf jawr mirnae Miqyaer-or hae nawq tanqsar ma Miqyaer-or. Teugar hawluf-eu yawqghaq navluf gharduq khawf Miqyaer-or hae tiq ghaq paq nav gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aer-eu, ardov aryeuf smr ghaq oeq ghaq teu smr ghaq lof-aer Miqyaer-or ghae law nar khawf aqyawf ha bae khawf ghaq bi lanq naeqlaf siq lawr. Miqyaer-or hae tiq ghaq paq nav gharduq yawqjir lafkhoer bae jawrshar maqdov nar khawf, Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae taqler-awr laer dawq bif ma. Miqyaer-or hae jawrshar maqdov khoer mawrdo nar-eu navmaqtser Miqyaer-or hae saflar paw maqnar ni nawr cawba naeqlaf siq lawr. Guiqlanq saflar paw ghaq maqbaq ni hawr-eu Miqyaer-or hae teunav taef maqngeur. Teugar hawluf-eu yawqghaq navluf gharduq khawf tiqjir dzaq maqngeur nar khawf tiqjir dzaq-anr bae narluf nar khawf Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae taqler laer dawq bif ma. Miqyaer-or nawq-euq nuisar of-eu jeq nae aqyawf ha bae toeqciv-awr nae aqyawf ha bae ghaq bi lanq naeqlaf siq lawr. Miqyaer-or hae ngaq ha ghaqnaq yanaq ler-awr nae ghaq ya yufkhav ler khawf Miqyaer-or nawr cawba naeqlaf siq lawr. Nawq lafkhoer ghaqnaq zarni nuisawq turlar ngae tiqjawr Miqyaer-or hae nawq nae oe-euq laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq, nawq nae oe-euq noeqtmq jeq, nawq nae oe-euq yawshuif shuif-aer panmaeq naeqlaf-eu jeq za-eu lafkhoer tiqnan nan ga-iq tiqnan sair tiqnan yawmuiq maeq-aer sarjax zif lafkhoer yawmuiq maeq-aer yamr jeq mrnya ni khawf cawba naeqlaf siq lawr. Sanqpaq Yeqsur nawq-anr ghoe ma. Nymrcif aryamq lafkhoer khawf dawqtawvluf ngaq ha nae yatanq shar jeq nawq lavnaeq ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae guiqlanq shar ma. Aqmeq arlawq. Ok. Nymrcif aryamq lafkhoer khawf aqyuif nyir yawqghaq navluf bae guiqlanq huiqma de arlawq. Iqbax sarpaeq ma de arlawq. Tiqpov nav ngaeq banq ngaeq laeq ngaeq kaf ngaeq shir khawf tiqkawv lof-aer jawr nae tiqkawv lof-aer or or-aer jawr naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma arlawq. Nyir deuq arlawq teunav maqtser tiqnan sair tiqnan teunav maqtser aqjox paq ngaq nyalar ni arlawq ngaeq nyalar ni khawf guiqlanq sharcaw naeqlaf lawr de aqnyir deuq arlawq. Teumirnae nymrcif aryamq lafkhoer nar, mawrghov shawr-eu jeq jav nar khawf iqbax sarpaeq ma de arlawq. Nyir deuq arlawq aerkhawf ghaq yalar jeq jav nar khawf, aqjox paq ngaq ghaq zalar jeq jav nar khawf aernaeq lef nya mae de arlawq. Ghaq teujeq ya nya nga laer lawr nyir deuq arlawq. Nar teumirnae nymrcif aryamq lafkhoer nar khawf teugar nae arsar saq ma de arlawq. Nyir deuq arlawq aerkhawf tiqgar teu ir siq de khawf nawq nyir saqlaqma aqdui nae yamawr dzoer-aq de arlawq. Nyir deuq arlawq nymrcif nar teugar nae arsar saq ma de arlawq. Yawqghaq navluf bae Miqyaer bosav de arlawq. Nyir deuq arlawq ขอบคุณอาจารย์ค่ะ jeq arlawq. ขอบคุณนะครับ guiqlanq huiqma de bofdav naeqlaf mirnae aqmeq jeq arlawq. Guiqlanq huiqma arlawq. Ok, tawrma teugar nae saq ma de yawqghaq navluf bae Miqyaer bosav. Aqkar Yawmuiq yawdoer maqaer nya, mawrmawf-eu jeq noeqtmq taq lof-aer marjav-eu paq lawr. Aqkar ngar shaqzanq yamawr khawf ni, ngar iqnan lof-aer dzar-ir nyani, ngar Yeqsur ghoe-awr daef ma. Aqkar yawmuiq yawdoer lawr khawf ni, ngar maqguv daefzir lawr naeq-awr, Yeqsur-anr janrcan taef ma. Shaqsar aqjeq yamawr maqsiq, yawmuiq yawdoer maqaer nya, mawrmawf-eu jeq noeqtmq taq lof-aer marjav-eu paq lawr. Aqkar ngar shaqzanq yamawr khawf ni, ngar iqnan lof-aer dzar-ir nyani, ngar Yeqsur ghoe-awr daef ma. Aqkar yawmuiq yawdoer lawr khawf ni, ngar maqguv daefzir lawr naeq-awr, Yeqsur-anr janrcan taef ma. Aqkar ngar shaqzanq yamawr khawf ni, ngar iqnan lof-aer dzar-ir nyani, ngar Yeqsur ghoe-awr daef ma. Aqkar yawmuiq yawdoer lawr khawf ni, ngar maqguv daefzir lawr naeq-awr, Yeqsur-anr janrcan taef ma. Ngar maqguv daefzir lawr naeq-awr, Yeqsur-anr janrcan taef ma. Yawqnan lof-anr dawqcawq puq ma. Nymrcif heu-anr sharnoeq hawma yawqnan lof nae yamawr teu mirnae laqkhaq caer mya siq de arlawr. Nar hawr nae yawqnan lof jawrmuiq jawrsar dovdov-aer jawr taef-a laer noeqtmq ma arlawr. Nar teumirnae awqsher banae laf-anr nae jawr-eu arlawr nymrcif nar daqbae ngae nae mya lar-anr taq arlawr. Teumirnae yawqnan lof-anr bae nae hageuf ma arlawr. Ngaq jir ni hageuf naeqlaf lawr arlawr. Nar teumirnae awqsher ba guiqlanq bi sharcaw-euq deuq khawfni jawr nga. Nar aqkar nawr par bi sharcaw mawf-eu deuq khawfni aerlef nya taef-a de arlawr. Aqdui ha arsaq saq-aer ngae, awqsoe saqlaq daqyiqlar lof-aer aer ma, arsaq saq-aer ngae sharcawv jeq jav ma siq. Teumirnae bi sharcawv mawf jeq jav-eu siq ngeur nar, aerlef-awr nae bi par bi sharcawv nya taef-a de aerlawr. รู้ทั้งรู้ว่าพระเจ้าให้เราได้ทุกสิ่งทุกอย่างโดยไม่มีเงื่อนไข ขอ ไม่มีเงื่อนไข ขอเพียงเรากลับมาหาพระเจ้าเท่านั้น แต่มนุษย์เผลอลืมพระคุณตลอดเวลา อ๋อ สุดยอดค่ะ Laer aer nga aqyawf arlawr. Aqdui siqnya mae jer Miqyaer aqduimaf-anr bae yawqjeq aqnav-euq bifnaeq, yawqjeq aqnav-euq bifnaeq khoer aqjeq paq nga, arpoeq maqyur ni bifnaeq laf nya mae laer lawr. Nar-aer khawfni aqdui tsawrhaq teu-aq lawr, tsawrhaq teu-aq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr bae aqmyanluf ngaer lar nga teu laer teu dzerdzaq-anr baenae nga lawr. Nar teumirnae, yawmuiq nga de arlawr. Nar teumirnae aqdui tsawrhaqzaq pyeuf-eu arlawr laer lawq laeqlaeq aqjeq paq nga, tsawrhaqzaq pyeuf nar povpov lavlav-aer yawr myaq nya teu-aq awr. Tiqhaeq mar-aer, heu noeq, heu noeq laer ghae lawr, tiqjeq mar khoer janrmawf-eu laer noeq, maqpar janrmawf nya laer noeq laer maqsiq-aer ma. Povpov lavlav-aer ghae zawr myaq nga. Nar teumirnae arlawr, gar-aer lof-aer Miqyaer bifnaeq mae laer siqnya-awr nae, Miqyaer guiqlanq yawdzanr jav myaqluf mae laer siqnya lawr khawf, aqdui aqmyan maqkaq, aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr baenae ngaelar nya teu-aq awr lawr. Ok, mar nymrcif yawqnavluf-anr bae dawqshawq tiqpov par puq maqsiq arlawr. Nymrcif tiqkawv lof-aer parya mawr dzoer mir-aer laqkhaq caer mya de arlawr. Nymrcif khawfni aqdui haq aqmyanmyan ghaq yurgeuf-eu lof-aer aer ma, aqdui ghaq yurgeuf-eu ma arlawr. Aqyawf nan aqyawf maqngeur nar, yaerbof ardeuv tiqdeuv lafkhoer baenae lawr, armyav pov dzawgeuf-eu laer-euq guipov-ir ngae tiqjawr, dzardiv div ngae laer kur nga lawr. Arlawr dzardiv div-eu nar beu yaerdawq-anr bae dzardiv div-eu laer nga lawr lawr. Nar teumirnae, haeq teu aqdui tiqdeuv taef nga laer-aq, tiqdeuv taef nga laer-aq, aqdui dzardiv div-ir ngae, heu nymq dzeurlaf ngae ghaq zalar-eu jeq jav nae maeqshi paw ghaq par yawshuif shuif laer ghaq zalar-eu paq-aer, tov tiqjeq jav mae lawr lawr. Yaerbof aqyawf tiqdeuv gar nae, nar teumirnae-eu arlawr yaerbof ngar nawr-aq ghawqmya deuv maqyuf, armyav deuv armyav deuv-awq ni heugar myav deuv lafkhoer taef caevkhof caevkhof-eu jawr ma nga arlawr. Nar aqjeq mirnae nga nar, aqyawf deuv yawf ghaq zalar-eu khoer, aqyawf pov yawf guihaw, aqyawf pov yawf dzardiv div ngae aer ma, ghaq zalar-eu beugar mirnae arlawr nar, aqdui haq heulof-aer gui-awq laer awr jeq mawf mya lawr. Yaerbof gui tsawrhaq tiqkhof lafkhoer tiqpov gui jir lor, nyiq pov smq pov maqngeur nar heumyav maqtser gui jir khawf jawr paq lawr lawr. Nar teumirnae, aqyawf tiqgar guipov lawr hawrkhawf yaerbof teu armyav pov guipov laf-aer khawf, dzawgeuf-eu jeq armyavni heugar bae anr gaq mae. Nar teumirnae, yaerbof gui tsawrhaq tiqkhof lafkhoer tiqpov gui jir nya deuq khawf muiq-ar aer ma arlawr. Ngar nmr nar teuq ma de arlawr. Nar teumirnae, yaerbof gui teu zawr muiq mae arlawr. Nar teumirnae, nymrcif ngar jir ni-euq ghaq yawnymr nymr laer yurgeuf mawf mya arlawr. Aqdui yagaq yagaq jawr taef-a arlawr. Nar yawqjawr navluf, yawqjawr navluf laer nar jaer jeq janr arlawr. Aqdui maqmyanr kaq-aer yagaq yagaq jawr-eu yaerbof ardeuv tiqdeuv, Pirlirpiv sanqbof deuvma 4 deuvzaq 4 lafkhoer arlawr, aqmyanluf Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq. Ngar tiqpov paraer naeq nya, laqkhaq caer-awq laer teulof-aer taq mae lawr lawr. Nar, 1 Tersaqlorni deuvma 5 deuvzaq 16 lafkhoer bae arlawr. Nar teumirnae, heu nar nyiq deuv yawawq laer hawmawr nya-eu, nar teumirnae, maqngeur nya de lawr. Maqngeur nya, awqshoe 1 Tersaqlorni hmq maqngeur nya. Khoer hmq nar aqmyanluf laqkhaq caer-awq. Ngeur mya, ngeur mya. Par noeq banq yasiq laer par noeq-ar nya siq arlawr. Nar teumirnae, aqmyanluf laqkhaq caer-awq. Aqmyanluf Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq laer aer-eu gar hmq bae aqdui ghaq dzawgeuf lar ma arlawr. Nymrcif aqdui iqnan laqkhaq caer-eu jeq yamawr maqlaq? Ngar heulof-aer aer ma arlawr. Iqnan lafkhoer baenae arlawr bofdav laf nya taef de arlawr. Iqnan nawr laqkhaq caer lar paq-aer ghae-eu jeq aqjeq yamawr-euq nya. Bofdav laf nya taef de. Aqdui ha tiq ghaq tirghaq ghaq yurgeuf paq-aer lawr arlawr. Nar teumirnae, yawmuiq deuq yawmuiq jeq yamawr-eu jeq-anr baenae-aq, laqkhaq caw caer mawf mya. Arlawq nar, nuima maqsar-eu jeq jav-euq nya laer nar khawf, khoerkhawf bofdav laf nya taef-a. Arlawq aqkar nawr guiqlanq sharcaw nya paq-aer aer ma. Aerkhawf ni nymr, aqdui iqnan lafkhoer laqkhaq caer paq-aer ghae-eu jeq aqjeq yamawr le laer lawr. Heulof-aer danqbae lar ma-awr teumirnae aqdui haq jir ni-eu laer tiqghaq tiqgar jawr nga laer-aq cawqcawq taf nya paq-aer, nawr ngaeq ngar ngaeq lof bi dur paq-aer bof nya ngeur nar bofdav laf. Arlawq iqnan sharnoeq hawsher nawr maqngeur nar iqnan nan gani nawq-eu daefzir teu aqjeq tanq uqtaq gar dur siqnya laer tov ghae lawr maqsiq arlawq. Nar teumirnae laqkhaq caer-eu tiqjeq iqnan yamawr-euq aqgeu jeq nya arlawq. Bofdav laf nya taef arlawq. วันนี้ วันนี้ arlawq คุณเจอสิ่งดีๆ หรือสิ่งที่มีความสุขอะไรมาบ้างนะคะ ช่วยกันแชร์นะคะ เราจะได้หนุนใจกันและกันเนาะ Nar teumirnae aqgeu jeq nawr laqkhaq caer paq ghae jeq nya ngar jir jav ma arlawq. Nawmaf taef maqbi bof ngar jir aer ma de. Iqnan ngar laqkhaq caer paq-aer ghae-eu jeq khawf yamawr ma arlawq. Nar, laqkhaq caer-eu jeq taef-aer jav laf nawq-eu laer nar khawf maqngeur ya arlawq. Laqkhaq caer lar paq-aer ghae jeq khawf jav nar, jasiq nuiyanq dawq lar paq-aer ghae jeq khawf ni jav, lawr khanqlanr paq-aer ghae jeq khawf ni jav. Aerkhawf ni nymrcif nar laqkhaq caer lar paq-aer ghae jeq aer ma arlawq. Iqnan ngar laqkhaq caer lar paq-aer ghae jeq-aq arlawq ngar irkanr awq ler, irkanr awq davler le arlawq danrtav bae. Nar, ghofler luf aryamq lafkhoer arlawq, nymr uqyaer yaer yaq mir jeq nga arlawq, nymr uqyaer yaer yaq mae-awr. Nar khoer uqyaer yaer-euq mir maqsiq aer-eu nymq-mr kaq-anr bae nae-aq aer ma. Arbawq arpaf teulof-aer lawr, nyoersaeq ni, nyoersaeq ni tov mae, nyoerjawf ni laer aer la. Nyoerjawf ni, zawr hawmuiq-a le nar, lokeuq kar kar ghofler ngae yamq lafkhoer jar laer-a laer hawr ghofler laer ma nga arlawq. Heu tiqjeq ngaq yawmuiq mya laer noeq lawr ngaq-euq iqnan garkawv tafler-awr nae, lokeuq kar kar ghofler ngae yamq-anr bae nae aer ma. Arcuiv yawsaf jir maqsaf ya nar, yawsiq siq laer lawr nar, arpaf yawnyoer nar, mawf jav nmr maqmawr nya. Aerkhawf ni uqkhoeq khoer lawr maqpar jav ni pyeuf-ir nga lawr nymq beu. Nar teumirnae nyoerjawf ni tsar laer-awr ngaq myavnuiv teunav nar maqshawr khawf ni aer ma. Nyoerjawf ni tsar laer mae, ngar maersaqlanq nawr bae ghofdav ler le nar uqshoe hawr-eu keuvle siq. Nar teumirnae ledav-awr nae, ledav ngae yamq lafkhoer car laer-aq nar, jav yawqha aer le maqnar, ardeuv nawr hawsher lawr Miqyaer nae bae car taq laer-a laer lawr. Nar teumirnae car laer nga car laer nga laer aer ghofler maqnar nga jeq nae Miqyaer nawr bae nya gar nae-a laer lawr, bae car taq gar nae-a Miqyaer nawr laer, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma laer aer tov ghofler maqnga lawr, arnar car maqsiq paq ma dir. Maersaqlanq ghofdav ler-eu garma aer ma. Nar hawr nae iqtiqjeq nar, aqda aqma, aqkhof ha, armawf ha, yamawr ler ngaq lawr, irkanr ghofler-euq mirnae lawr, arlawr maqmyanr kaq-anr tiqpov ghofler le nar teumirnae, hamawr ler ngae aer ma, yawfjir bae yamawr ler ngae tiqjawr, yawqha yawfjir ma laer tov siqlar mirnae tov tiqjeq laqkhaq caer mya lawr lawr nar, iqnan laqkhaq caer paq-aer ghae-eu jeq arlawr, mirshawq nae danqbae-awr ghofdav ler-euq lawr lawr. Ok, haeqgar tiq ghaq bof laf nga, arlawr ngaq iqnan ngaq laqkhaq caer-eu jeq aqjeq a laer lawr. Aerkhawf ni haeqgar tiq ghaq bof laf nga. မင်္ဂလာပါ ဆရာမ jeq arlawr. Dawqcawq puq ma saqlaqma-awr jeq. Yawqjawr nav-euq parma sanqbof taef-aer bofnaeq laf mae arlawr. Teu hmq nar-aq aqjeq mir gui nya maqngeur arlawr laer, myavnuiv-aer mya. Uqduq ir nmr bae noeq-anr taq mirnae gui nya nya arlawr, nuijeq maqgui nya-a de. Iqnan laqkhaq ya caer-eu jeq nar, jaev laf yawf-eu garkawv de. Gar mr jir-awr nae, aqjeq laer, pyur ghaq gar poeq za-euq mirnae, pyur ghaq gar poeq za-euq mirnae laqkhaq caer mir-a de jeq arlawr. Iqnan gar mr-euq poeq pyur za-euq mirnae laqkhaq caer mir-a jeq arlawr. Iqnan วันที่ aqjeq-eu, วันที่ ngaq-euq beu heugar nae maqdov lar nga, วันที่ 17 tiqdeuq-aq nar กลางเดือน tiqpov hawr nae-eu ท้ายเดือน tiqpov laer tov lof bifnaeq mae lawr. Maqngeur nar aqyawf nan yawf za-euq gar aer lawr maqsiq arlawr. Teukhawf laqkhaq caer-eu tiqjeq pyeuf nga arlawr nar, iqnan mr, iqnan za-awr arlawq, iqnan yadzaq ni gharduq laer ma. Heu nar aqyawf laqkhaq caer-eu jeq pyeuf ma jeq arlawq, yawmuiq ngar de guiqlanq huiqma de bofdav naeqlaf-euq de. Nar, พี่สายจะงานที่ฐานเผื่อให้หน่อยนะคะ สำหรับมา รู้สึกร่างกายอ่อนแอมากเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ยินดีค่ะ ขอพระเจ้าเสริมกำลังนะคะ Hawr nae aqdui haq jir bofdav laf nya taef-a arlawq. Ghoflar ma, yaerbof ardeuv khoerdeuv baenae arlawq, aqduimaf jir bi haw mawf mya nga. Aqcuiv cae dav laf-a mae-awr, aerkhawf ni, awqshoe nae maqpan taq mirnae yapan nga. Pirlirpiv sanqbof deuvma 4 aer ma, deuvyaq 4 lafkhoer baenae, yaerbof heudeuv zawr ma-aer aernoeq naeqlaf-eu yaerbof ardeuv tiqdeuv laer pyeuf mae arlawq. Nar teumirnae aqdui aqyawf nan yawf laqkhaq maqcaer nya laer noeq ngeur nar, aer ma yaerbof heudeuv noeqdov lar tav laer, yawawq laer par noeqtaq nya yaerbof ardeuv par pyeuf-a siq. Oe, oe laer lawr. Aerkhawf ni aqyawf-euq uqdzan-anr yanoeq taq-a lawr. Pirlirpiv sanqbof deuvma 4, deuvzaq 4 de laer lawr. Aqdui haq jir bi gui mawf mya arlawq, jawrtawq de. โอเคนะคะ Guiqsiq de arlawr. Jawrma siq lor, jawrma siq lor. Aqjeq aer nga laer. Ngeur mae, iqnan mr nae iqnan za mae jeq. Yawmuiq ngar de arlawr, yawmuiq ngar. Haeq gar hmq aqjeq laer boftaq nga laer ngaq-anr baenae cawba naeqlaf siq arlawr, ngar maqgui nya de arlawr. Maqgui nya. Ngar maqgui nya de arlawr. Awqshoe gui nya khoer-aq, uqduq baenae noeq-anr taq mir gui nya taef-a laer aer ma lawr arlawr. Teulof bof mae teu-aq laer noeqtaq mirnae lawr. Aer-awq nuideuq nar par gui nya mya. Aer le nya taef, iqnan nawq-eu laqkhaq caer-eu jeq aqjeq nya. วันนี้คุณมีสิ่งดีๆ อยากจะเล่าให้ฟังไหมคะ ก็ลองเขียนขึ้นมาดูนะคะ Yaerbof ardeuv heudeuv bae bi haw mawf mya arlawr. Pirlirpiv sanqbof deuvma 4 deuvzaq 4 lafkhoer baenae arlawr, aqdui noeqtaq-awr nae yaerbof-aq haeq laer aertaq-euq mae laer lawr, aqdui haq yanoeqtaq nga lawr lawr. Gar baenae mawrlar taef-awr aqdui haq-awr, navmaqtser maqlaqhuiq nya ngar laqhuiq. Ngar cuiv laqhuiq khawf de. Ok. Hae arlawr, aqdui haq mawrlar taef-awr, yaerbof heudeuv mae de arlawr. Aqmyanluf dzer Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq laer taq nga. Aqmyanluf laqkhaq caer-awq laer taq nga. Aqmyanluf laer aer ngae tiqjawr, tiq yamq lafkhoer maqngeur-a laer aer maqlawr. Awr ngae jawr-anr baenae lawr. Tiq yamq lafkhoer nar naqliq 6 laf-anr baenae taef maqngeur. Naqliq 7 laf 8 laf-anr taef maqngeur. Maqngeur nar 23 naqliq taef maqngeur. Aqmyanluf dzer arlawr, aqmyanluf Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer laer aer nga arlawr, laqkhaq caer-awq laer taef maqngeur ni. Aqdui laqkhaq bi caer-eu laer aernar, aqmyanluf laqkhaq bi caer nar maqjanr nya jeq nya lawr, ngaq nae noeq-awq ngar maqjanr nya jeq nya. Aerkhawf ni, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer laer aernaeq laf luf nga lawr, yaerbof heudeuq nar. Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq laer aernaeq laf luf nga. Miqyaer lafkhoer laqkhaq jawrcaer-eu laer dzeurlaf jawr jir arcuiv aer-eu mya nga. Arlawr, aqyawf-anr baenae nuijan taq coer lawr, aqdui Kalizaq tiq hmq jav le arlawr. Ngar Miqyaer-anr jan ma, jan ma, jan mae de. Ngar siqnya ma nawmaf jan mae laer. Jan ma, jan ma laer khawf ni, tiqjeqpaq keuvle ngeur nar, Miqyaer-anr maqghoe. Jan coer ghoe coer-eu laer teumirnae irtsaf nga arlawr. Jan coer-awr nae ghoe coer-eu, jan coer-eu aer ngae tiqjawr ghoe coer ma laer aermawf geuf nga lawr. Teumirnae Miqyaer janrnya mae laer jan mae. Aerkhawf ni aqyawf-anr bae ghoe ghawqma maqtaq coer-eu lof-aer lawr, tov lof pif-ir nga. Nar teumirnae aqdui Kalizaq ghawqmya pov tiqjeqpaq keuvle ngae, Miqyaer nae bisheuq ghae paq-aer gar nae yawqjeq yawq nae bisheuq ghae-ir laer lawr, tov lof-aer jan teu. Aer ma teu maqtsaq deuq arlawr nar hawr nae, Miqyaer nuima jir maqtsaq, aqyawf ghawqshar shaq-aer ghae-ir-a arlawr. Teumirnae haeq gar Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq jeq arlawr. Laqkhaq caer ngae yamq khawf Sanqpaq Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer. Maqngeur nar, mirtsaqzaq lof-aer laqkhaq caer-eu ngeur nar, teu dawq ya zmq nga lawr, mirtsaqzaq lof-aer laqkhaq caer-eu ngeur nar de, maqzif nga arlawr. Yawjeq majeq mrmyawq yawshuif ya ngae lawr, aqdui laqkhaq caer mya lawr. Arjeq ardanq bae ngae laqkhaq caer taef nya khoer-awr, Nar zmq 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 nar guiqloeq guiqloeq-aer bafcaev yawjeq majeq โทรศัพท์ โทรศัพท์ yawshuif ngae, arlor sawcur sawcur-euq maeqpyawq jir laer yaqtsir maqbi laef ler ni laer shishawr shishawr-aer โทรศัพท์ nya lawr laqkhaq caer za-euq mirnae. Aerkhawf ni tiqhaeq dzeur ir ngeur nar, arlor geur laer kawv baftaq ghae laer tov lof-aer janr mae lawr de-a. Nar heu nar ตัวอย่าง paeq taef-a yawjeq majeq. Aerkhawf ni Sanqpaq Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer-eu ngeur nar, aqdui mrmyawq tiqjeq-anr nae-iq aer ma, aqdui hawpoeq nya dzaeqlar nya aer ma. Heu nar สังเกต laer nga lawr. Haw-euq laer tov lof ya aer nga kaqdawq nar lawr. Teumirnae kharcuiv-eu aer ma, nawr laqkhaq maqcaer coer nya taq laer aernar khawf ni, Sanqpaq Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer-awq laer aertaq maeqler heu-a laer lawr. Ngar tiqpov paer nae nya laqkhaq caer-awq. Irbof heudeuv lafkhoer nar aer ma, heupur nar laer aer nga, Pirlirpiv sanqbof nar ghaqkhaer Pawrluv nae bof nga. Aqyawf-aq dawq teudawq ngaeq-eu aqgar jawrnae ngaeq nga laer aernar, kawq lafkhoer jawrnae ngaeq nga yawf. Aqyawf kawq lafkhoer jawr khoer noeqshaq saef paq-aer ghae gar nae, kawq lafkhoer jawr khoer-aq aqyawf yawbanq yawlaeq mr-euq mirnae, mrsaef lef mirnae aqcawq-anr saef-euq mirnae aqcawq myawq khof-ir teumirnae ler maqngeur ya. Aqyawf jeq mirnae ler ngaq aernar, Yeqsur Kali-euq garkawv maeq-eu mirnae kawq-anr binyaef-anr nga. Nar teumirnae aerkhawf yawf kawq-anr binyaef-anr lawr khawf, Pirlirpiv tsawrhaq deuq-anr baenae ghaq yabif nga laer aer, aqyawf jir bof nga lawr. Aqmyanluf Sanqpaq Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer-awq, ngar tiqpov paer nae nya laqkhaq caer-awq laer tov lof-aer ghaq bifnaeq nga Pirlirpiv sanqbof bae. Teumirnae iqnan keuvni aer ma, aqdui tiqjeqpaq khanqlanr jeq javlar ngae tiqjawr Pirlirpiv tsawrhaq yawrma-aer khanqlanr nga hawr ngae yamq lafkhoer. Nar aerkhawf ni ghaqkhaer Pawrluv nar, Sanqpaq Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer-awq de aqyawf nyir deuq-or laer nar tiqpov taef maqaer ni ngar tiqpov paraer naeq nya laer paraer naeq taq, laqkhaq caer-awq laer lawr. Yawkhav khav laer aer teur naeq jav durler nga lawr ni. Teumirnae hawr ngae yamq lafkhoer Pirlirpiv tsawrhaq ghawqshar sar ghae lof-aer yamq lafkhoer jawr paq lawr lawr Pawrluv binyaef taq mirnae. Teumirnae aqdui Miqyaer lafkhoer laqkhaq ya caer nya nga lawr nar hawr ngae yamq lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv nae-euq ghaq bifnaeq-awr nae aer ma yawqha jir-eu noeqtmq lafkhoer guiqlanq shar tsaf le-awr. Ok, aqgar hawlar ma tsawrhaq tsawrhaq jeq laer bof laf nga siq nar, Miqyaer yawmuiq mae laer boftaq nga de. Haeqgar hmq Miqyaer yawmuiq mae laer boftaq nga jer guiqlanq huiqma de. ขอบคุณค่ะ ความสุขที่พระเจ้าประทานให้แก่เรานั้นไม่มีวันจางหายไปไหน แต่ความสุขที่มนุษย์ให้มา หรือที่มนุษย์หามาเองนั้นอยู่กับเราไม่ยืนยาว jeq lawr. Hmq nar jeq laer aertaq ngaq-aer nar, Miqyaer nae bifnaeq-euq laqkhaq caer-eu jeq-aq maqbyov ir-a jeq lawr. Aerkhawf ni tsawrhaqzaq nae biflaf-eu maqngeur nar, tsawrhaqzaq nae pov-eu laqkhaq caer-eu jeq-aq ghawqmyanr maqzif-a, maqzif-a laer mawf-eu nga lawr. Miqyaer nae bif-eu laqkhaq caer-eu jeq taef yawzif mae laer. Nar teumirnae heu nar beu Miqyaer huiq-aer nga-awr aqyawf-euq garkawv aer law maqngeur nga lawr. Iqnan laqkhaq caer paq-aer ghae jeq jeq zanya laer arlawr lawr bof lef nya taef-a de lawr. Iqnan nawr laqkhaq caer-eu jeq zanya meur nar, nan garni uqsir ni tov taq taeq taq jawr-eu jeq nga arlawr. Laqkhaq caer-eu jeq maqpu maqmawr ni lawr. Iqnan lafkhoer baenae awqcawv cawv-eu nga arlawr. Maqya uir-euq jeq nga arlawr iqnan-awr. Teumirnae Miqyaer-euq ngeur mae arlawr. Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu jeq-aq yawzif laer nga arlawr, yawzif mae. Aqdui nae laqkhaq caer ma laer noeq-awr nae pov-euq khoer-aq, janr-eu khoer-aq meur nar tiqghaq paq nae haeq laqkhaq caer-awq laer laqkhaq caer nyani gharduq janrnaeq laf khoer tiqhaeq larkhaeq jav nya taef mir-a lawr. Lawr nar teumirnae teujeq dzaq-anr bae aermawf geuf nga lawr yawf. Dzaqluf dawrluf-eu guiqlanq bifnaeq laf-euq mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu laqkhaq caer mir-a jeq lawr aqyawf gharduq. Iqnan Miqyaer nae dzaqluf dawrluf ni guiqlanq bifnaeq laf-euq gar laqkhaq caer mir-a laer teulof-aer nga lawr. Teu hmq de paqmar dir nar, aqdui ngaeq ngaeqdov laf ngae aer ma. Dawqleu dawq teu teunav nav-aer bae Miqyaer-anr bae jaceuq paq-aer ghae-eu meur nar zawr huiq-eu dawq pyeuf paq-aer maqghae-a. Aqgeu jeq nga nar dae gar dzaqluf dawrluf ni bifnaeq laf-euq mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Dawqleu dawq har ngeur ghaq lawr, ngaq nae 90% jawrgar nae-euq 50% nmr-aq jawr paq. Miqyaer nae bifnaeq laf-euq jeq-anr baenae iqnan dzaqluf dawrluf ni guiqlanq hmq ma, 5% jawr mae-aq le heu. 10% jav ngar nae 5% keuv jawr keuv maqsiq laer aer nga ma arlawr. Miqyaer nae dzaqluf dawrluf ni bifnaeq laf-euq gar, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awr nae laqkhaq caer mir-a laer aer-eu, aerdov nya paq-aer ghae-eu tsawrhaq aer ma. Yawkhav maqjawr-a, guiqlanq huiqma de arlawr. Aqjeq laer gui nga teu tsawrmyanr jir-euq ภาษาอังกฤษ lawr jeq nga lawr, ngar jir maqgui nya nya. Nar teumirnae dawqlov dawqha ngeur ghaq maqngaeq nya de. Iqnan hawq dzaq-eu jav gar nae-euq arlor khanqlanr khanqlanr-eu laqkhaq maqcaer nya noeqshaq-euq lafkhoer jawr arlawr. Arlor cawq lof pyur maqjav nya laer noeqnoeq-aer khanqlanr-eu tsawrhaq lawr. Teu hmq-anr baenae, teu hmq-anr baenae dzaqluf dawrluf ni guiqlanq bifnaeq laf-eu gar, Miqyaer guiqlanq-anr maqjaceuq nya mirnae heulof ghae nga. Iqnan nawr ngar nymr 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 sharnoeq hawsher. Iqnan nawr laqkhaq maqcaer teu Miqyaer nawq-anr baenae maqbi dzaq laf? Miqyaer nawq-anr maqbi dawr-aq laf? Miqyaer nawq-anr yufduq yufyar yurkhof ghae-a laf? Aqdui ya sharnoeq lar de lawr. Nar teumirnae haeq teu hmq ngaq nae noeq-euq 10% jav gar nae 5% keuv maqjawr jeq-aq tsawrhaq. Tiqpov-aq nav ngaq ha khawf ngaeq lar mir-a. Miqyaer nawr aqcivlir cawvlawr ghae jeq-anr baenae nae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu lawr. Nawr sharnoeq hawsher, saf ghawr gar nae Miqyaer-anr jaceuq paq-aer dur. Iqnan nawq ngaq-euq saf Miqyaer nae yurkov sanq lar. Aqjeq par janrnya-eu. Nar teumirnae Miqyaer guiqlanq huiqma nawr iqnan ngar saf ghawr ghawr-aer bidaef naeqlaf. Teu hmq-anr nae yawtir tiq hmq-anr nae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq paq dur. Nar teumirnae yawcav nga de lawr, yawcav nga. Teumirnae ngaq-anr jir ni ghaq bifnaeq laf lof dur mir-a. Paqmar dir aer-eu heu arlawr. Hawsher haeq sher nawr iqnan laqkhaq caer-eu jeq teu nuighaq-anr jir ni ghaq bifnaeq-ir nya nga. Teumirnae guiqlanq huiqma de lawr. Nawq nae comment teu nymrcif ngaq-anr ghaq za mya arlawr. Nar maqmyanr kaq-anr ngaelar nya teu, Miqyaer nae dzaqluf dawrluf ni bifnaeq laf-eu gar nuikhanr shir lawr nae aqyawf guiqlanq-anr jaceuq lawnmr-aq, aqdui khawf laqkhaq caerlar-eu beu teu-a lawr. Siqnya ma de, ngar siqnya ma. Tov jaceuq nar laqkhaq caer-a de laer. Nar khawf ni maqmyanr kaq-anr ngaelar laer tov lof jav nya teu. Nar teumirnae heulof-aer bofdav laf mirnae ngaq-anr jir ghaq zalar mya. Haeq hawsher aqnyir deuq, haeq lof ghaq zalar nga arlawr. Nawr tiq ghaq taef taq yurtaq iqnan nawr laqkhaq caer paq ghae jeq jeq jav nya arlawr. Nawr bofdav laf sher arlawr. Nar tiqha haeq gardeuq yur nae nawr teugar garnuir nae maqngaeq nga laer-a, ngar ngaeqnaeq nya beu arlawr. Nar teumirnae bofdav laf-anr nae nawr iqnan laqkhaq caer-eu jeq aqjeq jav nya arlawr. Teunar huiqpar maqghae gar nae ngar jir dzawgeuf mya dawq teudawq de lawr. Dzaqluf dawrluf ni Miqyaer bifnaeq laf-eu mir-aer laqkhaq caer-awr nae aqyawf guiqlanq jaceuq ma jeq. Guiqlanq huiqma ma-aer. Miqyaer yawmuiq mirnae laqkhaq caer nya laer boftaq nga de. Aqyawf, Miqyaer yawmuiq mirnae laqkhaq caer nya laer boftaq nga jer. Awr, aqyawf jir ni-euq haeq arlawr, heujir tiq mq nga arlawr. Aqdui Miqyaer yawmuiq mae laer siqnya mae. Aerkhawf ni nan nae aqyawf guiqlanq-anr jaceuq-eu teu lawr. Ngaelar nya teu-aq arlawr, ngaelar nya teumirnae guiqlanq huiqma nawr jir ni arlawr. Miqyaer yawmuiq mirnae jaceuq-eu tiqjeq noeq maqdov gar nae-euq Miqyaer yawmuiq mae, Miqyaer yawmuiq mae siqnya. Teumirnae guiqlanq jaceuq ma. Yawmuiq nya teu-aq awr, yawmuiq nya de guiqlanq huiqma lawr. Hawr nae dawq yupar naeqlaf-eu khawfni guiqlanq huiqma de, guiqlanq huiqma. Miqyaer guiqlanq bif luf. Nymr parlar tsaf ma arlawr, parlar tsaf ma siq. Yaerbof heudeuq awqshoe ba Yurdav laf-euq yaerbof heudeuq lafkhoer aer ma. Pirlirpiv sanqbof deuvma 4 deuv-a 4, aqdui nuima lafkhoer bae paftaeq taq sher lawr. Aqdui noeqshaq khanqlanr luf ngae nawr, yaerbof ardeuv heudeuq tafler zmq lar nya mae. Ngar Miqyaer aer-eu aqyawf lafkhoer laqkhaq caer nya mae laer lawr. Aqyawf-anr jancoer-awq, aqyawf-anr ghoecoer-awq laer aer mae laer, yawqhar yawqhar baenae lafnoer toeq toeq-aer maeq aernaeq-eu gar durler nga teu. Yaerbof teudeuv aqdui noeqdov taq nar, maqngeur nar, Pirlirpiv sanqbof deuvma 4 deuv-a 4 lafkhoer anr-a laer maqnoeq taq nya nya laer aernar khawfni, haeq laer noeqtaq. Miqyaer nya aqyawf lafkhoer laqkhaq caer-awq jeq laer lawr. Khanqlanr jeq javlar ngae lawr, noeqshaq jeq javlar ngae, laqkhaq maqcaer nya paq-aer ghae jeq jav ngae, Miqyaer nya aqyawf lafkhoer bae laqkhaq caer-awq laer aertaq de yaerbof-anr laer lawr. Noeqtaq taq nae de. Teumirnae laqkhaq maqcaer nya, khawqlanr nya, aqjeq nya, meuq nar ngar laqkhaq caer mya laer aer law hawrkhawf ni, Miqyaer lafkhoer ya caer-a. Miqyaer lafkhoer maqcaer-eu ngeur nar, nuijeq lof-aer caer-eu ngeur nar, arlawr, nuijeq lof-aer nar Miqyaer lafkhoer maqcaer-eu taf nar aer ma de. Nuijeq lof-aer caer-eu ngeur nar, maqzif-aq, maqtmq-a laer khawf aer nya nga arlawr. Ok. Garjir tiq ghaq bifnaeq laf nga laer-awr, jawrshar bidov naeqlaf-euq mirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq, Miqyaer-anr guiqlanq huiqma jeq arlawr. สุภาพรมาเยอะนะคะ Jawrshar bidov naeqlaf mirnae jeq aqnyir deuq-aq. Or, teu hmq jir ngeur mya. Yawf awq laer ghae-awr dawq gar nae-euq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq paq-aer ghae-eu dawq tiqdawq pyeuf. Ngeur nya taq ngeur nya ngeur nya. Jawrshar bidov naeqlaf-euq mirnae jeq aqnyir deuq iqnan nawr jawrshar maqdov tiq ghaq nar jawrlaw maqsiq lawr, jawrshar maqdov nar bofdav laf-ar nae nymq-mr kar nmr guiqlanq sharcaw naeq ma. Jawrshar bidov naeqlaf mirnae jeq aqyawf aer-eu zawr muiq nya teu-aq-awr, nuijeq ur ngar irkanr yaq mirnae de laqkhaq caer nya de laer bofdav laf-euq maqngeur-eu khawfni jawrshar bidov naeqlaf-euq mirnae jeq aqnyir deuq-aq. Yawtir tiq hmq-anr nae nawr sharnoeq keuv haw maqlor iqnan nawr jawrshar dovdov-aer daef-eu teu Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq paq-aer ghae nga laer. Dzawgeuf de arlawr, haeq nymrcif dzawgeuf-awq. Nan-anr nae yawdaef daef ngae, nawr jawrshar bidov naeqlaf-eu taef khawfni Miqyaer guiqlanq jaceuq paq dov-a. Jawrshar dov nar aqjeq ghae de-a, laqkhaq caer. Jawrshar dov nar aqjeq-aq gar mr khawf mr nya. Jawrshar dov nar aqjeq-aq dzaqdzaq dawrdawr khawf yawkuir. Jawrshar dov nar-aq, nuijeq-aq janrnya-eu ghae nga. Teumirnae jawrshar bidov taef khawfni Miqyaer guiqlanq jaceuq paq-aer nga taq aqnyir deuq. Lawr teumirnae dzawgeuf de arlawr. Iqnan ngar laqkhaq maqcaer nya, noeqlar ngae nae haeq laer tiqjeq ghae nya mae lawr de-a. Iqnan laqkhaq maqcaer mawf gar dur nya-ir lawr tov tiqjeq ghae mae lawr. Tmr ngae nae tmr ngae nae tov tiqjeq ghae nya de-a. Maqngeur nar ngar tiq ghaq taef ghae law-a laq. Tmr ngae nae smq seuq laer nga taq-aer dawq nar, lor, daeni laqkhaq maqcaer coer, maquiv coer maqdzaq mawf lawr. Jawrshar dov gar nae de, tov tov tiqjeq ghae nya nga lawr. Teumirnae, aerkhawfni, jawrshar bidov mir-aer saq bi ghawr naeqlaf mir-aer Miqyaer guiqlanq jaceuq ma, jaceuq ma, jaceuq ma. Lawr, teulof-aer aer nya taef-a. Aernuir ghaq gar durler nga arlawr, teulof-aer aernar de ngar teulof-aer aer-eu teu aernuir ghaq gar durler-awq durler nya. Aerkhawfni paq maqdir nga. Nawr laqkhaq maqcaer nya laer ngae tiqjawr, nawq-euq mrmyawq nawq-euq irkanr jav-eu nawq-euq pyeuf-eu jeq-anr baenae sharnoeq keuv sharnoeq keuv-aer guiqlanq-anr jaceuq hawsher. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq hawsher. Heulof-aer janr-eu nar aqdui laqkhaq caer lar nya. Arlawr nymrcif laqkhaq caer garkawv-anr tafler-awr nae ghaq yurgeuf mirnae, aqjox ghae nae laqkhaq caer lar nya la laer heulof ghaq yurgeuf ghaq ma. Tmr ngae nae saq bi ghawr naeqlaf-euq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq. Maeqtsoeq dm jav Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq. Yawqduq yawqyar jav Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq. Nawq-eu cawq gar mr cawq jawr, maqngeur nar nawr pyaq yawfjir gharduq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq. Nar aqgeujeq maqmuiq-a siq laer aernar Miqyaer-or nawr cawba naeqlaf. Tov lof sar-eu aqdui Kalizaq pyeuf-eu teu, aqdir aernar arnav awq gar dur maqsiq nya-awr. Aerkhawf nae aqjeq mirmaf awq gar dur la laer aernar nar, aqmyan khawf jeq nan taer uq-ir laedzae mirnae arlawr. Teumirnae-euq laqkhaq maqcaer nya gar dur nga. Aqdui Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer jawrlar kar-euq arlawr. Nawr ngar Kalizaq pyeuf-eu Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer lar-awq de, caer lar-awq de laer Miqyaer kurluf khawf maqcaer maqcaer laer aernaeq gar dur nga teu arlawr. Aqdui ha aqmyanluf yawf tiqgar taer uq-ir jawr nar. Ok. Narhaq luf ma de, jala guiqlanq huiq ma de. Teumirnae arlawr nawr ngar yawdaef daef ngae laqkhaq maqcaer ni tiqnan nan ga daef ngeur nar, ghawqcawv cawv nga aqdui daefzir. Tiqghaq nav iqnan nan ga ni-euq arcuiv-awq uir paq-aer ghae maqjav khawfni jawrlaw maqsiq arlawr. Jav haw maeq ler nga daefzir. Maqjav haw jeq arlawr ngar nar uir uir coer tiq ghaq le nar uir daef shaw nar jir maqpar uir naq nya mae nar arlawr. Teumirnae tiqjeqpaq janr laer ghae nar ngar jaeq maqlav uir daef-awq mae arlawr ngaq. Nar uir daef shaw ngeur nar maqpar gheu naq nya mae, maqpar gheu naq nya mae arlawr. Teumirnae uir gar taer laqkhaq caer laer khawf maqaer nya nga lawr aer beu arlawr. Nar teumirnae Tiqghaq nar aqjeq uicoer tsawrhaq khawfni noeqshaq khawf myav jav paq lawr lawr. Ok, mar heulof-aer ghaq yurgeuf ma nymrcif aryamq lafkhoer arlawr laqkhaq caer dzaw kar-euq Miqyaer lafkhoer. Laqkhaq caer dzaw teu, nawr jav jeq-anr mae nae nuikhanr shir-eu khoer, Miqyaer-euq lafkhoer nuikhanr yashir nya-ar nga arlawr. Nawr ngar teu narma ghawqmya pov jav jeq bae nae laqkhaq maqcaer, pyeufluf-eu jeq-anr mae laqkhaq maqcaer teu. Aqdui nuikhanr maqshir, teulof taef ghae nar aqmyanluf laqkhaq maqcaer nya lar nga lawr. Arlawr nar teumirnae laqkhaq caer nya lar ni-aq, aerma Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq. Aqgeu jeq yur nae khawf Miqyaer jaceuq-awq jeq nawr laqkhaq caer nya lar de paq ma di nawr jan haw. Nawr maeqtsoeq tiq kanr teu kanr nae khawf Miqyaer guiqlanq jaceuq-awq jeq, meuqkanr maqjav-eu nmr nawr maqjav dm beu. Nar, paerkhanq kanr aerkhof nar ngar jaeq zawr ma muiq-eu garkawv tiqkawv pyeuf-a ngaq gar paerkhanq kanr-eu arlawr ngaq nae zeur-euq maqngeur. Miqyaer nae bifnaeq laf-euq mirnae, Miqyaer guiqlanq jaceuq-awr aqmyan khawf paerkhanq kanr teu geuf dav taq jawr yamawr mae lawr lawr. Teumirnae tiqjeq yatir lafkhoer nae khawf Miqyaer guiqlanq jaceuq-awq laqkhaq maqcaer nya laer nar de lawr. Teulof-aer maqma lawr nymrcif, yawnymr nymr laer heulof-aer ghaq yurgeuf ma. Sanqpaq Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer-a. Ngar tiqpov paq-aer naeq nya laqkhaq caer-awq. Arlawr, aqdui heulof-aer janr nar, aerma heulof-aer janr-aq, yawqhar yawqha khawf nuikhanr shirlar nya uqtaf, Miqyaer lafkhoer jir-eu yawduq bawlar, Miqyaer naeq-aer jir-euq cawqcawq taf-eu mir-a laer lawr, yawqha yawqha jir siqlar nga lawr. Teumirnae iqnan laqkhaq caer paq-aer ghae-eu jeq teu-aq, aerma yurtaq-awr nae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq kar-eu nar, aqdui laqkhaq maqcaer nya nya heu-aq iqnan-a laer lawr, khoerkawv-anr bae nae laer nar jir Miqyaer-anr bae anaeq kar-eu, aqyawf-anr bae nae aqyawf jan taef maqngeur ni lawr. Miqyaer ngaq-anr cawba naeqlaf nya mae, jan ma ngar beu laer lawr. Aerkhawf ni maqghoe khoer hmq nga le arlawr, aqdui haq teu arlawr. Jan taef maqngeur, aqyawf-anr jir yaghoe nga de, aqyawf-anr bi ghoe mawf mae arlawr. ได้มารู้จักกับพระเจ้าก็เลยดีใจค่ะ jeq lawr. Miqyaer naeq-aer yasiq nya lar-euq mirnae laqkhaq caer nya jeq lawr, iqnan aryamq lafkhoer arlawr. Teumirnae, arlawr lawr laer lar davluf nga de arlawr. Miqyaer naeq-aer yasiq nya-eu mirnae, teu aryaer huiq tiqjeq pyeuf mae de arlawr. Iqnan nawr ngar Miqyaer-anr maqsiq nya-eu daefzir hawr nae-euq, nymr Miqyaer siqnya lar-eu daefzir teu aqjox beugar nya laer, yawmuiq paq laer hawduq-awr nae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq nya paq-aer ghae jeq aqjeq nga laer hawdov-awr nae jaceuq hawsher. Arlawr, teumirnae, Miqyaer guiqlanq jaceuq teu-aq, Miqyaer-anr yasiq nya lar-eu taef khawf ni jaceuq paq dur nga arlawr. Teumirnae, laqkhaq caer-awq. Laqkhaq caer arlawr, Miqyaer-anr bae yasiq nya lar-eu teumirnae, aqyuif aqnyir Kalizaq ghawqmya ghaq aerma laqkhaq maqcaer nya-eu teu, aqjeq mir nga aernar, aqmyan khawf garkawv heugawr taef noeqtsov taq-euq mirnae lawr. Maqya noeq-a laf aernar jir maqngeur nga le arlawr, gardzaq garkawv jav nar ya sawq mirnae ya noeq nga lawr. Aerkhawf ni ardzaeq-aer khanqlanr dzeur, uqduq noeqpav sharnoeq teunav nav jir-euq maqya ghae nga lawr lawr. Aqdui siqnya taq-awq. Miqyaer cawba naeqlaf mawf mae. Arlawr teumirnae aqyawf-anr bae jan taef maqngeur ni ghoe jir ya ghoe-a de. Arlawr teumirnae aqyawf-anr jir ghoe kar-eu. Aqmeq, arlawr aqmeq, aqmeq. Guiqlanq huiqma arlawr nymrcif tiqkawv lof-aer hawjeq mirnae nar nymq aryamq aqciv par jav nga siq ngar. Aqda yawbui garkawv aqciv bisiq bigaq mawf mir-a arlawr. Aqda yawbui arlawr wantir smr nae ngaq lafkhoer arlawr jav mae de. Yaerdawq khawf nymr lafkhoer bae nae arlawr. Teumirnae tiqkawv lof-aer aqda deuq-or, oe uiq-awr nae cawqcawq taf laer lawr nawr, tsawrhaq tiqdeuq tiqjeq taef-aer ghae maqngeur-awr myaq yamawr laf arlawr. Nawq nae mawrlaf-euq 10 jeq 20 jeq smr, tsawrhaq mawrlaf ghaq nmr maqaer jircoer-a taq-awr nar, khoerdeuq yamawr laf-eu jawr taef-a. Aerkhawf ni haeqgar aqda yawbui oe ngae tiqjawr, ngaq nae noeq-aq de, yawqgar yawfluf-anr maqdur jeq mae laer noeq mya nga arlawr. Yawshuif laer nuinoeq yawshuif laer ya paq-aer, ghaq za paq-aer tov tiqjeq za taef laer jan mya. Teumirnae aqda yawbui heu hmq arlawr. Tiqnui khof nar gar janr ma jer, dzeurlaf ngae nar, dzeurlaf khof nar bardaw-aer janr-aq, bardaw-aer sawr siq, bar hmq nui khof nar, ngaq nae noeq maqlaeq nar dawq-aer ca-anr bae janr-eu jeq arlawr. Aerkhawf tiqnui khof nar gar janr ma laer tov-aer mya. Tiqkawv lof-aer oe-awr nae cawqcawq taf laer laer kur cawq ma de arlawr nar hawr nae, kaqnmr saqsaq-aer ngae jir-euq ประชาสัมพันธ์ gar cuiv bi khawf ma. My love for you God, you good, tov gui nya taef mae, ngaq jir maqghov lar nya de lawr. Iqnan keuvni Miqyaer bosav naeqlaf-euq mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma jeq lawr. Iqnan keuvni Miqyaer bosav naeqlaf mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma jeq lawr. Zawr muiq mya de lawr, guiqlanq huiqma lawr, tiqkawv lof-aer cawcaw taf naeqlaf-euq lawr. Teumirnae lawr, aqda yawbui garkawv-anr tafler-awr nae heulof-aer bisiq bigaq-awr nae arsaq saq-ir ma ma lawr. Awqsoeq guiqlanq bi sharcaw laer aerlaf-euq deuq gharduq aer ma. Tiq ghaq jawr taef nga-iq lawr. Jawrmuiq jawrshar dov nar jawrmuiq ngar de lawr, nymq-mr ไข้เลือดออก nae โควิด teu lawr. Aqdui yawkhav ya janr nga de lawr. Ok. Mar-iq lawr, guiqlanq shar-awr nae arsaq saq-ir ma lawr. Tiqghaq ghaqnaq naq-ir kar-eu. Pirsav gharduq aqyawf lawr, pirsav sav laer kur nga de lawr, aqyawf lawr. Pirsav laer kur laer aqyawf zaq-eu gar jawr la lawr. Aqyawf aernya-eu mawrdo ghaq byaev byaev nya jeq lawr, mawrdo lawr. Ghaq baq-eu ghaq byaev-eu laer tov lof-aer nya nga lawr, ghaq maqanr-eu laer lawr. Teumirnae aqyawf gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf dzer de lawr. Aqyawf jir tiqghaq lawr, โรงพยาบาล bae can yawmyaq mae. Ngar har siqnya lof-aer ma, โรงพยาบาล can yawmyaq. Khaqkaq kaq-aer maqtsaevler ni guiqlanq ya shar paq-aer ghae-eu tiqghaq pyeuf mae lawr. Aqmyanluf sharcaw naeqlaf laer aerdav laf lawr mae ma. Ok, mar de ha tiqkawv lof-aer guiqlanq shar kar-euq lawr. Hawr nae-euq iqtiqjeq nar, guiqlanq shar paq-aer ghae-a. Sanqpaq Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer nya larni guiqlanq ya sharcaw nga lawr. Iqnan nawr ngar laqkhaq maqcaer nya-eu teu-aq, Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer nya larni lawr. Tiqkawv lof-aer yawqha gharduq khawf muiq-a, aer ma, yawqha paeqzaq-eu gharduq khawf muiq-a. Tiqghaq tirghaq laqkhaq caer nya larni aer ma, guiqlanq sharcaw kar-euq. Guiqlanq shar ma ma-aer. Aqda Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma, Miqyaer-or guiqlanq huiqma ngaq ha zawr muiq-eu aryamq za-awr nae, Miqyaer-or hae iqnan nanqgani ngaq ha yamr yashar-eu jeq-anr sheuqghae naeqlaf-eu. Miqyaer-or ngaq ha nanqgani yamr yashar luf lafkhoer nawq-anr baenae jaceuq paq-aer ghae-eu jeq bi hawmawr naeqlaf-eu mirnae khawf guiqlanq huiqma. Ngaq ha iqnan laqkhaq caer paq-aer ghae-eu jeq, Miqyaer-or hae ngaq ha saq yaghawr-eu gar nae nawq-anr jaceuq paq-aer, ngaq ha laqkhaq caer paq-aer ghae-euq mae. Teumirnae Miqyaer-or hae ngaq ha nawq-anr nae yawdaef daef ngae dzaqlof dawrlof ni bifnaeq laf-euq mirnae khawf guiqlanq huiqma. Nawq-anr bae yasiq nya lar-euq guiqlanq huiqma. Nawq-eu lafkhoer bosav naeqlaf-euq khawfni guiqlanq huiqma. Miqyaer teumirnae nymrcaev lafkhoer ngaq ha laqkhaq caer paq-aer ghae-eu jeq ngae-aer jeq ngae, aqmyanluf hawdov myaq nya dzaeqlar-awr nae, laqkhaq maqcaer nya-eu jeq-anr nae buq-ir nya-awr nae, laqkhaq caer nya larni nawr jawr nae cawba naeq siq. Hawr nae Miqyaer hae gar pirsav gharduq nawq lafkhoer naeq ma. Aqyawf Miqyaer-or mawrdo ghaq baq ghaq byaev byaev-eu heu, Miqyaer-or aqyawf nargawr baqdanae ghawqmya jeq ya saqluf mae. Teumirnae Miqyaer-or nawq-eu zaqmiq heughaq Miqyaer-or nawr ghawqshaq gaqnaeq-awr nae aqyawf heunav tav-aer ardzaeq maqya dzeurni, Miqyaer-or nawr cawba naeq-awr nae ngaeqghae dan teq naeq lawr. Ghawqngaeq tiqjawr Miqyaer-or hae ngaq ha muiq-eu sarkir dovlar-awr nae Miqyaer-or hae yawqghaq yawq gharduq guiqlanq pyeufnya ni khawf cawba naeqlaf lawr. Ghawqngaeq tiqjawr Miqyaer-or ngaq ha yamr luf yashar luf-eu jeq-anr baenae nawr guiqlanq parbi naeq-a siq. Teumirnae nymrcaev ya lafkhoer hae gar yajawr luf-eu tiqghaq nar Miqyaer-or jawrmuiq jawrshar maqdov jawr-eu ngeur nar, nawq-anr nae oe-euq yaqghoeq lafsaq nargawr lavsav taq-eu jeq bifdav naeq-awr nae saevdav naeq-awr nae nymq mirnav nae taqler-awr laer dawq bif ma. Teumirnae nymrcaev ya lafkhoer ngaq ha ghaqnaq naq ngar tiqjawr nanrgar ni yamr yashar doer-euq heu-aq, Miqyaer-or nawq lafkhoer anaeq-awr nae nawr ngaq ha-anr baenae ghaq parbi naeqlaf siq. Teumirnae guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer hae nymrcif ngaq ha tiqghaq sar-aer tiqghaq nawq-anr baenae laqkhaq caer nya lar. Miqyaer-or ngaq ha nawq-anr baenae jancoer taef-aer maqngeur, ghoe coer nya larni khawf cawba naeqlaf siq lawr nawr tersar ma. Teumirnae nymrcaev lafkhoer guiqlanq duidui mya. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Arlawr, guiqlanq huiqma de, guiqlanq huiqma lawr tiqkawv lof-aer jawr nae ghaq yurgeuf lawr Miqyaer bosav de, jaev lawr Miqyaer bosav de. Aqmeq, arlawr aqmeq. Dawqcawq puq ma de, arciv jeq, Jeqnan ga ir nya de Miqyaer bosav luf-a. Nymr hawr lar-anr ngaq siq arlawr ไม่เป็นไรค่ะ arlawr nymr hawr lar-anr khawf hageuf ma de arlawr. Ok, mar-aer nymrcif khawfni heulof-aer arsaq saq-ir ma mar-aer arlawr. Yawqha navluf-anr baenae Miqyaer guiqlanq bif luf-ur de arlawr. Aqdui Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr jan-awr nae arlawr Yeqsur Kali lafkhoer daef kar-eu laer heulof-aer arsaq saq ma mar-aer arlawr. Arcuiv jeqnan ga ir nya jeq arlawr, tiqjeq maqngeur-a de arlawr, jeq maqngeur-a. Nishawq ciq khawfni ghaq bifnaeq lar-eu tsawrhaq jawr mae arlawr. Nar heugar bae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar-awq laer kurcawq ma arlawr. Nymr ngar haeqgar aqda-euq yawbui garkawv-anr tafler-awr nae bisiq bigaq-eu heu arcuiv haw-awr nae-euq arsaq saq-ir ma arlawr. Garnae panmaeq ma mae. Arlawr aqda yawbui arlawr tiqkawv lof-aer oe-awr nae cawqcawq tafler-awq laer kurcawq ma de arlawr. Tiqha aqzawr muiq-eu aryamq tiq yamq pyeuf mae arlawr. Aqli-euq yawbui laer khawf aer nya nga arlawr. Uqcif yawmuiq de arlawr, yawqha navluf-anr baenae Miqyaer bosav luf de. Aqduimaf aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr uqduq tanq-awr nae dawqcawq puq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr nar, Saqlaq Tivmorseq Byeuvtser Guq. Ngaq-euq tsawrmyanr nar, Saqlaq Arpaq Ceuq Muiq laer kur ma de arlawr. Iqnan aqgeujeq-eu garkawv tsafgaq dzawrgaq lar-euq nga aernar, aqda yawbui bui-eu gharduq aqdui khoerpaw mapaw jawrluf-eu Kalizaq deuq-anr bae bisiq bigaq-eu gharduq tsafgaq lar-euq jeq pyeuf ma. Haeqgar yaeqsiq bala gharti smr nae ngaq-euq lafkhoer bae-euq yawbui janr-eu laer ghae ma de arlawr. Nar teumirnae, haeqgar jeqha meuq-eu jawrluf-eu maqaer, aqmuiq taiq meuq-eu jawrluf-eu aqdui aqkaqzaq aqda deuq yawqghaq navluf-ur bae kurcawq ma arlawr. Tsuif nuikhof aqda yawbui aqga janr le laer nar, haeqgar yaerdawq khawf nymr bae janr ma de. Uqdzan taqtaq-euq nar, noeqlar-awq laer uqdzan taqtaq-awr nae heulof-aer mr-eu shar-eu laer ghae-eu gharduq arlawr, aqyuif aqnyir haeqgar hawluf-eu deuq yawqghaq navluf-ur bae heulof-aer tsafgaq dzawrgaq jeq pyeuf ma de. Aqgeujeq-euq lafkhoer yanoeq lar nga aernar, aqdui-euq Kalizaq armur-euq lafkhoer garkawv jav-awr nae garkawv pyeufluf-eu lafkhoer, aqda deuq, aqma deuq, zaqdeuq laer heu noeqlar-eu gharduq noeqtmq-awr nae, noeqlar-awq laer garkawv uqdzan taq-awr nae aqdui aqda deuq-anr bae kurcawq-eu jeq pyeuf ma. Yawqghaq navluf aqda yawbui-anr oe-awr nae tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawq dzaw-awr nae yawqghaq navluf noeqlar-awr nae Miqyaer mirkhanq huiq-ir manr-ir ni laejae gar noeqtmq ma de. Yawqghaq navluf-anr kurcawq lafkhoer, yawqghaq navluf oekeuv naeqlaf-awq laer heulof-aer kurcawq ma. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav. Yawqghaq navluf Miqyaer bosav. Aqda deuq yawqghaq navluf-anr heulof kurcawq ma de. Aqda yawbui-anr oe-awq laer kurcawq ma de. Aqda deuq-or, aqda yawbui-anr oe-awq de. Yawqghaq navluf-anr kurcawq ma de.